I don't know, baby, that's you. You got me, baby, I've got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't pay the rent. For return, our money is always there. I guess that's all, we don't have a lot. At least I'm sure for all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to wear my ring. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I've got you to walk with me. I've got you to talk with me. I've got you to kiss goodnight. I've got you to hold me tight. I've got you to won't let go. I've got you to love me so. Yeah, yeah. We have the former Ian Alberta. Originally from Wazana. Regularly was to the Florida. Okay. You don't stop now. I've got you, babe. Woman. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe.
O te toi whātana whāturu tātou o te nuu le whaai ungo le nei vai aso i aro maia o saisi whao poponga o tala whau mai Samoa. O le malanga ta amilo le tamaitai minista o le vai whawha Australia ia Penny Wong, wa awhi ai ma Samoa le tae au le aso tofi o le nei vai aso, ma whailo ai atuai le au le malo Samoa, tui malele I whano wa le toa soalo vi le lua, Molia ai le whailo inga ma le fionga le tamaitai pāne mia, le fionga fia me nao mi mata awha. Wha ai loe Penny Wong, o le au tūl malanga ta amilo le nei, o le toi wha amano sia ati le whia ngainga le wao tunu ue lua, e le tūlanga of soa soani le pui puinga, e meise o a fianga o tunu o le Pasifika I na ua a fia le wha mai, ma swinga o ngonga o le tau. Na fisiringia fo il tamaita e minista ia Penny, pe le iai se so o tanga o langa whainga malanga ta amilo le Pasifika, ma le malanga ta amilo le minista o le vai fafo le malo seina le fato afo I atu, ai na tali le tamaita e minista, e amana ia tele le malo Australia le pui puinga moa tunu o le Pasifika, ai le o le aunga au tūlea o le malanga ta amilo. Ai I lea whailoa inga lea soa na nafi wa whaalau I loa alo ia e le tamaita e minista o le vai whafua Australia. Le toi o foina mai ai alo lato malo le isi va fau le sui o le na whanua lua, le na wha lea ngaina I lungo lea au I salolonga. O se fianga le tamaita I pāne mia mapatipatia, le wha mautuina lea o le manatu o le malo Australia I le saunga le mu ma le pui puinga o lea tunuu. E na o lato toi o fo le isi va fau, e se maile na whanua lua le fo I sa wha mea lofa mai e le malo, mo le pui puinga o le tātou ngā tei whale. O le mata opu fo e loa fia le malo Saina ma Solomona, na visiringi ai fo e se tusitala mai au sitalia le fionga le taitai o le tua ngai, e sona fina ngalo le telo fea ngai ngā sao sia masainia, e ati na e te tele sa whaia le malo Saina mo Samoa, pe leo no o Samoa le tūlanga o iai Solomona, e pe o na tala noa ina isi atunu o te tele, ai maise ne usila mao sitalia. Pe tai, na tali le fionga tu le epa sa ile le malia le ngoi. E le ise e se lava saina mai le fea ngai ngā sa o siam Samoa le awhi se lau fitu se fulma le lima, au tula I mai tupua tamasese mea ole le wha, o le visoa swani leo saina ile tūlanga tau le ati nae, ai reo o mailo na malosi, e tūlanga ma whaavai o le malo tūto tasi o Samoa, e whape nā fo I Samoa ia saina. O le saunoanga fo I le tamai tai pāne mia le wheloa inga ma le autu stala, o mata opu newa fōlinga mai wā liali mai eini whainga ese atua saina ia tunu o le Pasifika e la tō whiangainga, e whainga tā tele o na avatu se manatu I se atunu e tō tasi, se I vanga na aile tu whaata si o tā sanga mai atunu o mo le Pasifika, o se whainga mautu le mamalosi, e iei le wha moe moe e mawhai e on tau fia le apa mai o ni atunu te tele, e la tau te aiaina ni atunu o lai te le Pasifika. O se tasi o tungalunga wai le au whai pe sinise whaltale maloi le atunu, pe a oina toi te tala tua oi wha avao maloi a au kuso, o no nisi o tangata whai ngā ruenga na wā ea mai a lātou ngā ruenga, no lātou tutongi na ine a lātou wa o onga le Universitea wa o Samoa, e mata aupo le si tia leo le malama ma le to mai mo le au o nanga whaafale tali malo, ai o lea ua malanga ia tunu I whafo I ngā ruenga whaawai taimi. Sa iei foi fiso soani mai le malo mo I lātou ia na vae le urua I taimi, e na wafatoa a mata o na iei sa moe tūlanga o loka, o pui puinga o le whaamai o le COVID-19. E a o onga fua I l'Universitea wao I papa ngala ngala, mo le whaalau te leina lava o lea to mai. Peitai, o le toa telo I lantou ia, wai atunu I whafo I ngā ruenga whawai teimi. Peitai, na whaai loa tuatanga loa Joanne and Dale, e sili atu le se le nio loo maua I lantou ia mai ngā ruenga whaawai teimi ma si teimi puu, na I lo se le ni sa o lantou maua le tausanga atoa, a o ngā rurue ai I le atunu. O lo whātau ua tuatanga lo le Paul Kalamene o ngā ruenga whaawai teimi atunu I whafo, le ua manui ai le tele o ainga, e lalo o le taita ingo o ana fo I Paul Kalame, mō tangata Samoa.
Ua fola sia le te whono le komiti whapalemene no lanto wilo ina pili e tolu, e ala le se senga o kopi e wha, o se sasi ma se wha le tonu mai le ofisa o le whono, wa afuai le wha le tonu. O le mata aupo fo le neina wha alia iai se fina ngalo le taitai o le tua ngai, o la lanto no fua inga lea na wha ofi e lea pili mo te unga le tula whono, o le tula whono whaamsinonga whanua maswafa lua afe lua se fulu, ma le pili o tula whono whaavae lua afe lua se fulu. E su e ngale komiti whaapitono lanto maawai. E le muli ta ia le ofisa le whono ta iala, e ala I pepa whaapitoa e whaatino ai le ngā luenga, mai manino fo isu e nga, e iei nisi ta ito tase lau whai ngā luenga le ofisa le whono, na mana na oi tu iai te tonu nisi uswinga, mai mea na pasi atu e le pale mene. Ma o tu ina atu le whautuanga mai le komiti whaapale mene, e na ia whaasolo muli swinga ia wa whai e le tula whono, ma tu ina atu le ofisa le lo ia, ma le ofisa o leo moa lātou su enga, ia I lātou tonu na whai e le nei ngai o inga. Ai le sau noanga le na fionga le te whono le komiti na ufola sia le ripoti, o I lātou umaia ia solo ia ma le au fue. O tala ia mai Samoa le whaai ungol nei vaiaso, manuia lu tātou tino, whaasoi fuaia. Te whaatala whātol whaapoponga o talafong ma le si ufonga le lau moa mō le nei au au li. O le a le a waile tuputa maita I sa sauninga whaafitai le malu le St. Paul I le asofa Raile Beritania o no nisi o mafua angai whaamamalunga o lo na iupeli. Le fitu se fulu tau sanga, talo na se e yatu I le nofua inga na ta o le Buckingham Palace o le ale awai Queen Elizabeth le lua o no vaenga umai tau na whaatino ina e awai o na iei le whaamamalunga tele e le o mai loa tonu po ani a fianga o le polo kalame o lo na iupeli I le whai unga o le vaiaso. O nei masino uto na iatu sa fianga I le tuputa maitai mani nei whaafita au li lo na soifo maloloina. Masale awai ei niso whaatasinga le atunuu. Peitai, o le ua whailoa e sui o le maoto le ai ngā tupi Beritania o lo sauni le tuputa maitai awai I le pola stofi se whaatasinga I le Windsor Castle na whaalia le nganga fia o le whaitau wafi o tangata na poto. E whaamanatu le fitu se fulu tau sanga le nofua inga Queen Elizabeth le lua. Ina uafio ane ilu mamaota o le Buckingham Palace o Queen Elizabeth na whaapale ina matuputa maita o Beritania ina ua whaato a luas fulu lima o na tau sanga, ma o se nofua inga pito sili lea o na umi, o le nofua inga momo foi ua au sia le matatia o le fitu se fulu tau sanga, e whaaso malolol whaamamalunga o le iupeli o le tuputa maitai, ma o le a whaatino inai le tele o ni whaatasinga ma whaafia ngai le atunu. E au fie se kone seti le Buckingham Palace I le asoto nai, ma nisi o whaafia ngā ongam whaalapa tupatonga ese, I Beritania I le aso sā. O le a whae e ina I le a fionga fui maono Carl Pulotu Enderman le whailonga le fōma I o le tō whamanino le Honorary Doctorate. O se Pasifika mo le a tauli maina le a whailonga mai le University o Massey. O se taimi whaapitoa lea mo Pasifika whaapea fo I le University na tā ui sala tau pepa o whaamatalanga. O le fionga fui maono, wala ngā tatau maono mea iai lea whaeaianga, ona o le ngā luenga malana tautua I lona sao te le, I le tū tau I le soifua maloloina, mō tangata Pasifika. E tolu sfulwhātau sango se tau le lea walokaina, ona o le masini sua palapala le na ia whaangaina e tatae le ofisa, po le whale o le pamu penisini le BB wainu I o mata. I le masina taluai, sa whaaleanga ina le pamu penisini le ngā yo inga na whaia ia I le te au le lua, I le wawea o le aso sfulu no me, na ngā o ia le masini sua palapala mai se no whangol o whaini ngā luenga titele e la ane, na ta o le ofisa o leo le Hutt Valley, sa so ina se whale I wainu I o mata ma ave I le atau le ofisa ma tau fia ai, e tū la il whaamsinonga whaito malo le Hutt Valley I le aso I waiuni e tali I ona molianga.
O lo whaatino ina le whawa atawa ni usila se ngalwenga la veai i se whaafango ta Taiwan o lo paulia i Niue malona au vaai to o se fulu maletasi. O le o ngā sami le Beverage Reef o se vaenga o ngā sami whaasawa Niue le nuku tuku lea ma e ele talitonunga o lo saunga le mule a vaapio na ta awai reporti na whaalia le whainga malo a Niue o le itolo ave le whaamomua ia la vea ina ma whaasawa mo mosoifu o tangata umolo i le vaa. Ma o loo ngā lulu e vāwala la taima le ofisa autua ni usila mo ngā luenga la vea e. Wa awina atu fo i se vaalele al whawa atawa ni usila e fesosoani mo ia ngā luenga la vea e. Watu inatu ile palemene ele vaenga whaupwhaya Māori se talo sanga ua mai ona sainia le tu samalto fitus fulua feo tangata. Ina ia suia le ingoalo i o New Zealand i le ao te aroa. Na amataina le Paul Kalame o saini ngā lima le vai asolo ngana Māori i le tausanga talawai. Sa ta ue debi ngare ua peka o le vaenga whaupwhaya Māori. Wa whailua mai e le saini ngā lima le mana na o tangata ina ia whai se swinga. Na ta ue e rawiri waititi e le whaapeo le aieni vaenga o le atafi e sea. Pe suia i fo i le atunu ai o le toi whaafo i o ingoa na amatamai ai nei lau ele ele. O ni usila o se ingoa ne valani, mai le eima sona pi itanga i tangata whenua, e peo nei e sao noa. Na ta ue le teitai o le National Christopher Luxton, o le ingoa lea ua whaatua mai le saini ngā lima, o se mta upatau tu la fono whaavae mai te tau na aluanga i se fesili whaapalota, e whaali uma i eima nato le atunu po se referendum. E ta isful tolu i tū lai whaingalwenga i ave pasi au ke lani whaatumua wanoa ona o le lava lau whaingalwenga ma sao lātou whaalia e whaapea. E mo o mia lātou whaingalwenga ona matoa wa ai tutoa i le tūlanga le o tutongi whaapea fo i tūlanga o a lātou ngāluenga. Sao lātou whaalia le te New Zealand wo isi a lātou o whaingalwenga i whaongao lātou to mai i le venga o loli po le upa ona i sili atu ona te le tutongi mana whaalia i whaamaumanga fōwi o whaalauloa. E whaapea o whaafitauli e tutupu i taimi e whaatala noi ave pasi ni ngāluenga e lena o se itu malo e tasi o lo o awhia ai o le atuna o atoa. Na ta ue ave pasi ngālulu e moni company e fitu i e to te leile au whaingaluenga molwhela wa inga o kilani e whaapea e le tutusa matulanga i e peono fwoi nā tue tāmaki makaurau i ala tau whaasalaunga whaapisi nesi. E atangia mai le ono ato o tōna whaipaanga New Zealand ma le United States o tanga whaamiliteli e to saimas whaamtalanga se tasi o tangata yeito mai ia mata upo. Sa whaalaulo ina atu no e lua se pepau whaamatalanga tu whaatasi ina ua mai ailfon tanga tu mai taipale Media Center a JUN ma le Brisbane o le United States o Amerika. I le tai o le asolua e au fieli whaapopongo le ngā lulu e whaatasi mo le puipuinga. Sa fi nau le vaenga whaapawhai le green i le mālo. Ina ia whaamatala po a tono lava mata upia na saini ai o le tali tonunga o Paul Buchanan. Pio nei sauno i lunga le te o New Zealand o ni mali lianga ua mai atu. Ia sa whaalau tele atili i ele tau maungo malo e lua peitai ua wa ai eile lata atili o New Zealand i le United States. O le siti o le ngā lulu e whaatasia i o malo e lua o le aono wa ai ele whaatinonga le matanga luenga o le puipuinga o nisi ngā luenga. Ma Polo Kalame ngā taifale e fisosoni ai i a Washington e safale a JUN ua i oile United States mani usila e filifili lava e malo o le Pasifika lo la taulu manai. Ai o le itu e mata i tu wina o le whaalau te lengo i tu lele o Pasifika ma ia ilo e tai o le Pasifika mata upo mo i la tau lava. Na whaalia le whaipulo le National Jerry Brownlee e te le itu lele i tu saile United States mani usila e pe o whaamanianga i whainga whaatemo kalasi pe tai o le lalangi o suinga o tātou iei nei e te tau ona ngā lulu e malo sina ia whaawawai ia tūlanga masani. O lo avea sa malo lol whaululunga o Talafol TVNZ ma mata upi mea o tutupul taimine Paul Urisich a o whaanga solo ilo ilonga al TVNZ il whaaffaingalu e nganga o tangata. Lima sa umvai atun whaamawai ai Kamal Santa Maria maili TVNZ ele i whaisa whaalinga al company i ripote whaapeo le whaamawai ngā Santa Maria wa whaia ina ua mai a se whaasia i nia mionga le tāla whea ngai. Na tā ueni ta mai taisa ngā lulu e whaatasima Santa Maria i le Al Jazeera e eni upule tāla whea ngai na lafo i le li i whaasala lau. Sala ngā ni atunga lunga i winga i le awala na whaanga solo i whaatal noanga le nei u ina maua i Santa Maria le ngā luenga.
Sa ngalue le o loo whaululu i e talafo i le Al Jazeera au le ingalue le TVNZ i le tau sangalua whilua sifulu ma ua avene yona somalo loa whaanga solo le ilo ilonga. E to asifululua ni tangata na lokaina i leo ona uni ngā yoinga na whaia ieipi i tanga ini kengi i pakuranga i au kilani le afiafi o le asotofi. Sali ipoti atu i leo ni ngā yoinga Sam Salumia na iai manifana i Swan Crescent. Na awai leo whaupenga ina whaapitoa e tali le vala au i le amata opo. E lua ni ta vale na tau mawhaini tangata na e sosola SAI beitai na tau fia leo. E lua fo ini fale na sueina maloka ina ile to asifululua. E le ini fana na whaapapa masai e fo il talitononga. E le isa tūlanga la matio le atunoo e o mai le taiminei ona o le amata opo. Tala fawia male si ufonga le laumoa mo le nei vaenga o le awa uli. Ia o le nau whaafonga mai le tunu i le whaaponga lona tolu po le whaafonga muli fo i o tātou talafou o le nei auli. Ia e pei ona tāpeneina e Saverina Gasiano, ia whaatasi fo i mali tautua whaopea. Ia le sunga ia tāse salam sa mali tātou ofisa au tū i Lalawaya, le si ufonga le laumua ia mai Wellingtone. Ai o lea ua 15 minuti o te enele tu lai 12 toi whaamalo ma toi whaatarafatu le tātou atinu o le nei taimi. O le aso, ia ua te ala afa le aso i New Zealand nei. O le aso tolu, ia le masino yuni, ia ai e manatu to telefoi nei matua na ua tari sua fo nei taimi, ia mai lunga le tātou Facebook, ma lunga le YouTube, ia e whapea fo i lunga whaafonga angai le tātou wala leo, ia le tasi o no tesi ma le tasi whamo, ia e mo i la tau le au ngā lue, ia e whaamalo ma toi whaatala whātu nei taimi malo la fo i le tawata i whi au mga lue ngā le aso, ia o le aso muli o le tere o ngā lue ngā le toa tere o le tātou atinu, ia mo le neiva yaso o melea na o na mātou whaamalo, ia malo fo i ngā lue le nei yaso. Tari le sua le nei taimi, ia o leo mānei fo i le vai atu le tara le tau, ia i le tūlanga i le tau le tātou lau monei Wellingtone, mai se le vaenga ro i le tātou fisa whasara lau, le numero 5 se fulma le tasi i Porirua, man Kevin i Porirua, ia mānei fo i le tau le taimi, ia o lo fai fo i ma tau to ulu mai nei timunga, ia wa ai le mātou le la, o le vaenga na le tau ro i ai mātou nei Wellingtone, ma Porirua nei, ia o lo suisui e mela fo i le tau le nei taimi, ia ai wa amata fo ona falongo ina malulu malili se fulu 1 minuto te nele tu las fulu malua ia tana tasi ia ona ia fo le tatu klame le o tapena mai le fionga ia la wano ati lawa ia wal klame le lalo langi o aso nei ia mana tua le na failo foi le fionga le pule ia mesio le tatu tua ia le tatu onanga le nei aso ia le o fa popo i tu la lua ona o le fatawina la fo le tatu ngana Samoa lona winga fato amai al tātou maftanga i le tūlai valu i le pō ana nei. Alu watu ala taimi le nei. Ea, toa tātou tā apelawa le tūlai valu i le pō ana nei. Lona winga e umi le tātou maftanga. Ia ai tali le sua le nei taimi. Ia ma whaafonga mai whaafia fianga le la su i filoi atu. Ia awa foi lau whaafonga mai Samoa. Ia e mai se foi paanga ma wo i lungo tātou upenga te whailangi. La tau o loo whaafonga mai foi whaanga mai tātou app le Samoa Capital app. E mai se lau aveta avale. Ia manuia la fo i ngā ruenga o lo whiangai mo o tau le nei taimi. Ia ili pisi ai o le awala i mga ala o lo o tau whiawa i ngā ruenga. Ia ai, lela awa wa iatu tātou whaafia whianga le nei taimi. Ia ma tātou tal noa. Ia mai alo fo i tātou palame i le tū la lua. E o le lalulangi oso nei. Ia o le aie fu i sisia tātou polklame. Ia lea ua sauni mai tāpena mai. I le tu lai lua i leo nei. Ia ma tātou e vai vātua i lava fōi. Ia i le tātou tautua nei. Se ia pā ia lava le tu lai valu le pōa la nei. Lona winga e pōngi sā lava. Ia le tātou te eva. Ia o le nganga nāma le whātau ina o le tātou ngana Samoa. Ia ai mai sei fōi. Ia o lo whātau a pēa ma tātou whaamaru pēa. Ia le tuto atasi o le mālo tuto atasi o Samoa. O le nei tau sanga. Ono se fulu tau sanga. Ia e. Ia. A fai te fia whaatalofa mai, ia whaatalofa mai. Whaatalofa atu ia Erika Maoe, taimiani o tātou whaatalofa mai, oe mato whaatalofa. Whaatalofa atu whatu ia Erika Maoe lea o loo eva mai o i whea. I le whanga po wharealili, Erika? Ia, o le whanga. Ia, wapea fo i le sunga preuso ia Ronnie Tutasi. Ia, ma le to te le o tau ia mai mo mai. Ai fia whaatalofa mai.
ia le fui la matu fatalo fatu ia matato musika tu ilava tal no atu nei taimi ia awa foi ia le fa mai mo le mai mo me le tato tunu ia in nei vanga o le aso musika o malo longa matau mafutanga o le awa uli si fofonga o le laumua. Sami tato fainga me ele taile na ua pa al fana o mo mai nei no mana tu ya pai so solo mai ele tu lang ruole kion se va au pia ai sa tu lang ton man le ta tola me pole matai so solo mai tu lang fa va lo fia me mai lo fanga e fa malo ele awalo Sami tato fainga me ele taile na suma peto la tu lang me tu unga terminei le na ua pa al fana o mo mai nei no mana tu ya pai so solo mai ele tu lang ruole kion se va au pia ai sa tu lang ton man le ta tola me pole matai solo mai tu lang fa va lo fia me mai lo fanga e fa malo ele awalo o mai tawa tu sa valio il filemu o sa valval mai nei luma mar sa valio il filemu so solo mai ai tu o male tu pa male malo tonga i tu atu le valo to e tas to e lua to e tolu fa fo mo ato ro male valo o mai tawa tu sa valio il filemu o sa valval mai nei luma mar sa valio il filemu so solo mai ai tu o male tu pa male malo tonga i tu atu le valo to e tas to e lua to e tolu fa fo mo ato ro male valo na le nei mai ai le swinga o la tato tu unga o mo mai nei luma le tu pa male malo tonga ke tu no mai ai foi mar tu ya pai male malo tonga o pe yo e male mata tele pa pele a no va a isa tonga Bamba
sika o malolonga ma tau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua.
Pese fo mali le sunga ya ta ilong ipule ya mali pese o le sapasui ya ua fetau i le fo i mali neiva yaso le famna tuina o le ngana Samoa i tono ni usila nei wa ya il manatu mali tele tununga o le tele lava fo i o onga malatu tapenanga o le nei yaso muli muli o le famna tuina o le ngana Samoa i ni usila nei ya e pei o le tama fo ale le la tele yai a le ya sapasui ya pi le atoa i tau maftanga i to inga so fa pene lo no winga o lona winga o le tele wa onga i o le tamale o sapasui ia o tau mafa Samoa ese o te ilo sapasui ele se mea i Samoa le asta ufina ngano iai e sawa ia wa sapasui ia pe o lia ma isi atunu uvoi ia pe o le tama fe ale sa e folele ale ia le sapasui se tau maftanga po se fainga ai ia pe ele a toa vo ile na tau maftanga o lona winga ele manatu ia o fa la potonga o a onga o ila to umala mo lo fa mana tuina ia ngana Samoa i tono ni usila nei i le nei aso muli muli le nei ia pe o le tamale le la salani ai ia le tamaftanga le nei aso ia i fo le tulanga fa mana tuina i fo le ngana Samoa ia i tono ni usila nei ia va pe ona e tali le sua fo i sau tamaftanga Samoa oi amu ia o ia o vai tamai o mea i Samoa o hani mea i Samoa ma na ia folele te fia tau sami o pe o tamale o le vai su ia o le fai ai fee ia faspo ma si mai le se tau ma Samoa faspo ma si ma vai su o le fai ai fee o le fai ai pusi o le luau ia o uma o le luau ai si tamaftanga Samoa ia tu ia vai ngole o le manu ta wa le fa ausi ia o le vaisalo ia o le afo ile si vai ia o mo me tamaftanga o le uli wa me ai Samoa ia ngal tamaftanga o le uli ia na o le fai ai pusi fai ai fee o le luau o le talo ia o le fai fai ia o le fai fufi vai ia o le na le si tama fai ele ni tama sama ia na foi mana ia tu atu mal fai ele ni tama Samoa ia ole le si tama Samoa e se man na ia so fa peni ia o faspua mana ia ole ula man na ia tele ia sa ole ia tama Samoa umana e se mana ia taimi nei ole uli tadiele sua ia ia nai matua e ale manatu ia ona ta pena le le nai fa nau ma ila tau o lo i tonu ainga ia stau matanga Samoa e tali ila usua le nei taimi ia ona ino ile o fuala au ia ma avela ia o appointment pesta email nei aso po le afia na nei ia tau tua na appointment nai matua ia e pe o isina amu ia la Erika ma oe ia o le te fa i o tau mesina ia amatari ila na sua le nei ia e fo manatu ia o le asa fo nei o lo fa tau nai le penga palo tala titi ia le tumalo o nganga e maunga ia sa nganga e maunga numero 2 po le ia le na o le ua to e lua se fulu minute o na tale o le tula tasi ia le fo ta pena mai le fionga la wano ia awana pukalame o le lalo langi o aso nei ai to fa malo atu le taimi ia fa pe nai te fa fonga pea ia a fa pe fo isa man pisi fo le neva yaso i tapenanga o le fa na tuino le ngana Samoa ia mele mo le atu fa malo ma le fa aftai le ngata i matu i tono ainga ia o fa ia onga i so se a onga o fa tai ia wa onga tulanga lua o kolisi ia ma so se anga yo investe ia o la to fo i sa fa na tuino fo i ma fa ta u ta ngana ia lea lai tele na faa mai ai le aso nei ia le vai aso ngana Samoa i tono ni usila nei ia le ia Samoa i tono nei atu ni usila ia ele o fia ma foi lele mfa mana tuina le ngana Samoa ia i tono nei atu ai asi vanga na stanga foi lele wale fia Samoa ia ona le taua le ia te ia o le ngana Samoa nei atu no ia o le ua to e 25 minute ia ona tane o le tula tasi ia le la fa so pe fa fianga pese ia o nei fa fianga fo i ia fa so ro ta to ma fa ngone nei taimi pe fa pe na ua matua e ma ona i lau tau maftanga ia no na fa ta fala titi ai tua
tu ane male alunga ia po lo ali fo ilele ia ma fa fo me tatu fa fia nei tai le laoso to lo so family to ta le o le tuna tasi ti fo la mo ni ton Ua le a me,
sika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Le sungai aswa Felisa Mikaele ia mo le pese a inga i le tai ia
manono. E na ua toa se fulu 2 minuti na tā leo le tasi, pei ona whaino atu, leo tā pena mai le whionga la wano, ati lawa ua pokalame o le lalolangi o aso nei, o meo lo tupu, i so se vaenga o le lalolangi, ia mo le no fusile fia fo le tātu o tinu, ia nei fo iwa i taimi po nei fo iwa yaso, ia pei ona ia i fo i, ia le vesi le te, le oisi vaenga o le lalolangi, whaafonga ia le tātu o pokalame nai le tāru tasi tā le lua, ia o whaafia fianga, ia whaatase me fo le whatalinga siri la eisi mona seu mantafa, ia ma te vava alua atu awa fo ili tātou poklame na se ia pa ia la fo ili tūlai whaal poklame tupulanga taravau, se ia pa ia le tūlai 5, ia ona whaangasolo ila fo ili leo le aunanga si fonga le lau mua lunga le tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi wha mo, ia mai se fo ilunga le app o lunga le Facebook ma lunga le tātou YouTube, se ia pa ia le valu i le poa na nei, ia ona whato ama hai aleo le tātou tautua, e mora poklame le tūlai lua i whaafia fianga su i fifiloi, ia ole a ia ili tātou mālo whaalolongia, ia mo tau fui ona whailo atu, ia ole se tasi o alo le tātou atinu o lo ta alo nei le taito o fitu ani usila i le taimile nei. Ia o se alo fo i mai Wellington, ia le sunga, ia Roderick Solo, ia lea ole a talano atu, whaatalano atu i le tūlai lua i le au nei, ia ula ni e misia, ia lea tātou proklame na ia lea la talitanoa atu i foi, ia le usa foi, ia po se atalii, ia Roderick Solo, ia o ia o taalo nei, i le taito o fitu, a New Zealand le olo peleki le taimile nei. Ia se i tātou whaafonga foi, ia le tātou atinu mai mo iai, ia po lea foi se fina ngalo lea ano lea atinu, ia pe a tali tūlai lua, i taimi masani o tātou proklame. Ia ma talitano atu wa taimi tonu foi ale na, ia talitano atu ai foi tātou proklame, ia i tūlanga le aieli supala kapi, ma tālonga whai unga le vaiaso, ia se i pa ia le tūlai wha, ia o le tātou proklame na, ia i le na iaso leo, wato e 10 minute ia o na tāle o le tasi, ia mana ia foi le, watu o nai whaafia fianga nei, ia e foi le malostino mai ai ia si vaenga le ala atoe amata le tūlai tasi ala tau ngā luenga. Ia maanga ia tui o i le masini, ia po o i le vaenga lae whai mai ai, le ngalue mai ai le nei taimi. Ia po o lunga fo i la uhala le wawe ta avale o lo o whianga i pia whiama ngā luenga i lunga o la tele le nei taimi. Ia tuane lo i lunga, ia mawhalo o lolo tino le la tātou pese lea mo o tōna la atoe hanga i amata le tasi. Ia mo oela o lo fa o pea ngā luenga nei taimi, ia malo al fa malo si fa ngā luenga, ia ma fa mo mo sa o ngali mo tātou, o le o tātou anga ia tu i le fa unga o le neiva yaso. Ia. Tengo ti le numero 5 si matasi man kamera i por dua. Le si fongo le la mo. O tua mele ia tamana ia. Ia, tasi. Si le lai, le ai, tu fue, le ai. Ciao.
sika o malolonga ma tau mawhatanga o leo au li si ufofonga o le launua. A o fe
Samoa, ola upautuanga vai vai. Ia, fia lava fo i toi whaatalofa ma whaafei loa i atu i le mamalu o le tātou tinu u ma lau whaafonga i le nei tū la. Whaamalo lava le langi u ma le soi fua lau le lei. Pei o na silu fia, sa malo lo le tātou polkalame i nā vai aso ua mu vai. Ia o le whaamoe moe o le si ufonga le lo mua pei o na sa tātou whenga iai i le sa ili ngā tupe i le leiti o foni, mai lawa i le tula hitu i le tai ao, se ia pa ia le lima i le afiafi o le asforei le talwai. Ia mai pei o na whaafonga mai iai, sa manuia lawa ia lea wha moe moe, ia ona o le totele o le mamaru o le tātou tunu umala au whaafonga, o pa anga le tātou leiti o nei, sa ma auma milo sia a wala i le se leni pa ia na o tau foai o wale si ufonga le lumua ea ma o na wha moe moenga i ngā luenga wha tino. Ia mai o na mea o na mātou moli atuai le wha aftai tele a mai se le tātou pol kalame le nei i le malu uma mai se o ainga ma wō ma pa anga le tātou pa o le kalame le nei o le laulolangi o aso nei e le ngata i New Zealand nei, ia a whapea i fōi o tau o lo no pia i atunu o Maui i Australia, Amerika ma atunu i whafo sa anga le lei mai e awala i le tātou leiti o foni. Ma lo whaftai tele le foai o le mātou du tālo i a tau ina toi whaatu tumuatu i a sautua lasi mea ua whaangau ina ona o lo tau wang le lei ma lo tau o lofa tūlai whaftai tele lama. Ai mo le nei vai aso o le ua tāpena ina ia se whaawaponga whau o le tātou polo kalame ia wala u tāpua i ngā Samoa. Pei ono si la fia o le whaamoe moe au tua le polo kalame le nei oto ina atuai nisi o mea te tele maonga onga o whapea o na tutupu maari mai i le i tūlangi ma le i tūlangi o le kelope malo tātou lalolangi o tātou o nofo mā la lai. Ia, awa lava le nofo sila fia o le malu lau whaafonga ai mai se o tātou mātua ma mātua tausi o lo o tāpo i mai ainga i do tonu o le lau mua nei. Ai whapefo i o isi ai uma o Aotearoa o lo o atu i ai le malosi o le nei au nanga. Ai te nane fo i le mamalu uma o lo o mawhai o na sila ma mai mo mai e awala i whesota inga mārolosi i whaatengo te kolosi i nei o na pō. I lunga leo le tātou alaata le Facebook. Ia whapefo i le YouTube. A mai se o le tātou app. Mo whesota inga i telefoni whea ai ma so o se vaenga o le lalolangi. Ia ai usi mai pēr le whafonga. Ia au te momofo i ona whaailo atu i le tāpo inga, ma le whaafonga ana al mamanu le tātou tunuu, o le sunga i atasi tui turwaa, ia lea uma tauto lua atu i le nei vaenga o le tātou whaasare launga, ia maise o le nei pol kalame a le si ufonga o le romua. O le melea, ia whaamalo lava le soifonga nuia tasi, whaaftai le so ani mai i le tātou pol kalame i le nei aso.
talo fa fo i malenga fa lo lo fionga la wano ya fa tai mo fo tatu ma ftanga ne yaso ya wa fo tatu kala me fa wo pe pe on tapene na la fionga se fo mnuia ma lo ia olo o Fiololo tulanga o le tau e na fa le tonu ama tau ina ya so ye umavaya tu nei tulanga o le louluwa ia mai se fo il malulu ia le o tau to mai nei fiafi e ta pena le tatou por kalame le nei ai ua tu ua ia le United States o Amerika e le tamaita i pale mio New Zealand Jacinda Ardern malana au malanga mo le toe to liu mai i le tunu i le mai ai o se la ua feilo inga ma le li Palestine o le malo tele o Amerika o Joe Biden i le aso lulu nei teimi Amerika. O le nei feilo inga o tawalunga iai le asi singa mua i le United States e le tamaita i pale mia talu no o mai i lau whanua o New Zealand nei le wha mai COVID se furuiwa le ua siliatu ma le lua tausanga taluai. E tā ua tele le nei feilo inga mō le malo o New Zealand, taruai, ona o lea ua toi titi lava atoa le lei le se fulu o tausanga, o le whaato ato e asia se atu leo se pāle mia o New Zealand i le maota pae i Washington, le lau mua le United States, mō se feilo inga tau o loa ma se Palestine o le malo a Amerika. O ripoti na maua mai ina ua uma ia lea feilo inga i le vai aso nei, na ta uma ia i le au whaasara lau. E ui ina umi se taimi e le itoio o atu se pāle mia o New Zealand i Washington. Ae o le tulanga na o iai e pei lava e le i umi ia se taimi o vā ma mau tai o malo e lua. Ona o le tulanga na maitawina i le taimi o le feilo inga ma talanoanga a tai o mā loe lua i Washington i le aso lulu a tātou i nei i New Zealand. Nā whaalia e le li Palestine o Joe Biden e tā ua tele ia le sao Jacinda Ardern i mata upu whaale vāo mā lo. A o tau whai mā lo si le tamaita i pāle mia e una ia le li Palestine ina ia sanga wha mā lo si a tili ia ngā yoinga ma haafianga o le malo a Amerika i le tonu o le itūlangi o le vasa Pasifika. E pei ona silufia au whaafonga ai mai se tātou i New Zealand nei sa le i whaingo fie ia fuafuanga le pāle mio New Zealand e maua se whailo inga mal Palestine o Amerika taruai ona sa maua o ia le whaama i COVID se fuluiva a o sa uni le malangatu i le United States. E ma sa fe ngai fo i ma fa ti tenga ma sani al malo a Amerika la to e tulanga tau le pui nga le soi fo malo lo ino lo la tu te tai e ma fa pe ona fa tulanga i nai le aso lua na te nei tai mia Amerika a o le aso lulu i New Zealand nei ia le feilo inga lea i Washington a tai to lua e ma sa fa pe ai lo na to e fa umi atu le iai le tonu o le United States o le tamaita i pāle mia Jacinda Ardern ma le whainga malanga ina ua whaamau nia mai ia le awanoa e whailo iai ma le li Palestine o Biden. E na ua mai ala whewofofo inga o le whaawhailo inga o le tamaita i pāle mia i le tonu o le whale pae o na sauno ai leo Joe Biden e whaapea ua fia lava o ia e whaawhailo ai se wo e le matua tele ai o se wo mai ia te ia malona malo. Nā ta ua le li Palestine le tā ua o ngā yo inga le tamaita i pāle mio New Zealand e le tū e awhi ai se suinga o le tau o le larolangi a toa ai maise ai fo i o Paul Kalame ma fuafuanga mo le puipuinga ma le tau fia o sawanga ma whainga wha atupu wha lave ma tau wha matau e awhi ai le mea le na tupu i Kalai Stete. E ato ho i ma le Paul Kalame o le Christchurch Call, se wala au mai Kalai Stete, ma le whaale velave na tupu ai, ina ia ngāra lue whaatasi, ma lo, ma company, e pūlea a wala we sota inga whaateko no lo se, ina ia tāo fiai e tu a inga o whaasara launga, ia e lama tia ai le soifua, ma le saonga le mu o tangata.
Sa vi ia fo ia le li Palestine o Joe Biden, ia le feso soani le fita New Zealand, i le awawina leo fita Ukraine, i le whaongaina o ni au penga malo losi, mo le whaongaina i le taua leo lo o whainei au lopo i sasae, i le wā Malusia. Pei taila, nā tau mai e whapea, o le mata upu e winga ia saina, ma le malosi o lona afia i le tonu o atu motu o le Masa Pasifika, o le mata upu au tū lea sa talanoina i le vāo Biden ma a JUN i Washingtone. Sa whaadia manino ai e le li Palestine i le tamaita i pāle mio New Zealand, o lea o le a toe tau mawhai e wha malosi le ngā yoinga a toa ma afianga o Amerika i le Pasifika, ai na wha mawhaina e le li Palestine e le whapea o le a toi o mai Amerika e wha tonu ma wha malosia ia se tula fono se tasi mo tangata o le Pasifika ona e ele taltonunga o le li Palestine e te le lama ia se ngā luenga e te tau ona whaia e Amerika i le tonu o atu motu o le Masa Pasifika. E pei ona silofia o le tali Amerika i le whaatupula ia o Polo Kalame ma fianga o le malo saina i le tonu o le Pasifika. O awala mai le whaavaina o le mafutanga wāwala lata i le vaoni malo se wha. O a whaingoina le mafutanga o le Quad, lea e au fia ai le malo o Initia, whapea ia le malo o Japani, o Ausitalia, ma le United States o Amerika. E whasotai ia le mafutanga le nei le Quad, ma seisi fo i mafutanga fau o malo e au fia ai la ma New Zealand, e patino ma a fia i tūlanga tau fe whaatau inga, o le mafutanga fau le nei ua whaingoina o le Indo-Pacific Economic Framework, o se whaalapotu tonga ngā rulu whaatasi, i tūlanga tau i la tinae o le tamau ainga o tu motu le Pasifika whapea ai ma Initia. Pei taila, o le whaafita uli o le mafutanga fau le nei tau whaatau inga a le Pasifika ma Initia, ona e le ai se tūlanga le lei, ia pe e le ai ni whaamanuianga e ono maua mai ai mo New Zealand i le taimi nei. Sa whaadia mai la e le tamaita i pāle mia ia Jacinda Ardern, o le a whaonga e New Zealand le nei a wano o maua e pei ona whaatula i mai. Ae, o le a tau mwhaifoi, ina ia iai se au ngā e maua mai ai mo New Zealand ma ona tangata. E tasi le tu la le umi sa mua i whaatulanga ina mo le whailo inga le nei a Ardern ma Biden, ai pita ai na umane ua iwa se fulu minute e tu se le ma le a whai tu la ua ovai na i lo le teimi fuafuaina e ona o le tele o mata upu sa whaatalanoa na i le wā o tai e to lua. Sa whai loa muri muriane e le tamaita i pāle mia, o se talanoanga ma whana sa i e maua i le wā ma le i Palestine a Amerika, ai moi se ina ua ngai i le tūlanga o la tupuanga ma sootanga wha ai e lani. Sa whapefo i ona tu ina atu ai e le pāle mia o New Zealand, ma se wala au wha alo i le Palestine o Amerika, ai whapea ai fo i ma le sui Palestine o le tamaita i a Kamala Harris, ina i malanga siasi mai i Aotearoa i se taimi tāla whenga iai i le lumanai. Ua whiaunga ia le whailo ingale nei e Jacinda Ardern ma Joe Biden, ma le vesi ai o finangalo ma la ngona o tangata i le Pasifika, ona o tau mwhainga le malo saina ina ia whaalau tele atu ona sotanga i atu motu i le nei tūlangi o le ke lope. E pe ona sila fia sa malanga siasi i atu motu o le Pasifika lata mai nei, ia le minister vai fafo ale malo saina mo le whaatalatala no ina o ni whea ngainga e mawhai o na ngāru lue whaatasi ai wāwāna lata ia le malo saina ma tunu uia o le Pasifika i mata upu e a whiai le pui puinga o le saonga le mū
a toa male ati nae o lātou tamau ainga. Ia ai usi pai pēr le whaafonga. Ele toe te liu mai la o le tātuk tala, sa toe wha mawhaina ele li Palestine o Joe Biden i le tau wha ui unga o le la talanoanga ma a Dern ia le whanaunga o le United States o Amerika e ngā lulua e whatasi ma le malo o New Zealand. Sa ta ua le li Palestine ia le tele o me le tau na whaatino e lona malo i le tonu o le Vasa Pasifika. O le tausanga e lua afe se fulu wha, sa ngata mai ai ia se feilo i ngalo ia i le vao se palemia o New Zealand ma se Palestine o le United States o Amerika. O le feilo inga lea i le va o le palemia i nā taimi to o sa vili John Key ma le li Palestine sa iai fo o Amerika i nao no po o Barack Obama. O le mai ai o le feilo inga i le vai aso nei, na whaaria mai ai e te sinda a turn i le autu stala i whawhane o le whalepa pae, ia le whaafia ina o ia i le taunu unga o ala talanoanga ma le Palestine o Amerika. Sa i e tau ai o le tūlanga na iai le nei feilo inga wātangi ai ia le tūlanga le lei o lo o iai, ia le vā whialoa ai o malo e lua o New Zealand ma le United States o Amerika. E le ngata i na mawhana ma whaale uo ai launga te sia ma tutusa tunu e lua i mea e whaataua ia atoa ai foi ma whaafi tau li e whenga iai. O stasio mea e whaataua tele New Zealand ma Amerika i le teimile nei, o le tūlanga mā losi lea ua o iaia a whianga o saina i le tonu o le Pasifika. I se whaasara launga tu whaatasi a le tamaita i Palemia o New Zealand ma le li Palestine o Amerika na ta ua i la ua le tau whai ioe maari lie o mā loe lua e ngā rulue whaatasi whea langolongo mai i tu langa tau le pui puinga o le Pasifika a maise e fuafuanga mo Paul Kalame whaatino i mataupu e pei o le swinga o le tau, o le pui puinga o whainga whaatelo lisi ma le whaonga ina te tau o awala o wheso o ta inga whaateko no losi. Na whaalia foi e le Palemia o New Zealand, le fia o New Zealand nei e avea masui awai o le Paul Kalame e whaingoina o le IPEF, lea e au fiai initia mātu motu o le Pasifika, mo le whaale leia o tu langa tau i le tamau ainga ma le ati nae. Ta ua le tamaita i Palemia o le nei Paul Kalame o le awhe sosoani e whaititi ai ia meo o la fonga ia o loo iai mo le tele o loa o loo whe awea ai whe whaatau inga ia mauai ia le tūlanga o le ngaru lue whelangolongo mai o malo. Na ta ua foi e Jacinda Ardern o le autu ma le wha moe o lana malanga le nei i Amerika o le toe whaamalo sia lea o so tanga o te nue lua i tu langa tau pisi nisi ma whe whaatau inga. Mai o lo tu mau pea ia le mana o New Zealand ina ia avea le United States o Amerika ma sui a wai o le whengainga wha le vao ma lo mo whe whaatau inga. Lea e whaingoina o le CPTTP. Ia o le whaapeltania o lea whengainga umi o le Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership. Le whapea e sa o loto ai ia le tūlanga o whe whaatau inga i le vā o atu nuu e a awhiai a maisea o atu motu o le Pasifika.
e ta ofi ia le tamaita i pale mio New Zealand o le avea ai o Amerika ma sui a toa o lea whenga inga o le feso swani au pito sili lea o na le lei e whaia e le United States mo tunuu i le nei tūlangi o le ke lope. Sa whapefo i o na talanoina ta i o malo e lua ia le taua o loo whainei i Ukraine a toa mo feso swani ua tu ina atu iai mo le tunu o Ukraine mo na tangata. Ia ma whapefo i o na sila e nisi a wala e ma whaiai o na whaia nisi tūlanga wha le vāo malo ina ia wawe ai o na maua ia se i unga o le nei taua. E le ngata la i le Palestine ia Joe Biden ai sa whailo i fōi ia le tamaita i pāle mia Jacinda Ardern ma le tamaita i Palestine lango o le malo a Amerika o Kamala Harris ma sao la ua talanoi nai ia le tū e winga i se whengainga i le vā o te nu e lua e ngā lulue whelangolango maiai i le atina aina o mea tau whemalanga inga a ngai i le vā tea i e pe o le vā nimo. O se tasi le nei o atina e tele e le i lewa o na amatalia i le tono o New Zealand nei. O le mawhaia i lea o na whanaina e mai New Zealand nei a ngai i le vā nimo o ni satelite mo whesota inga a toa mga luenga suesue a saia nisi o le lalolangi. E wi ina e fau lea i tu a inga o atina e le tono New Zealand a e ali di mai o lea ua nu me la whanei New Zealand i le lalolangi a toa i le au pito tele lea o satelite ua mawhai o na ta whanai nātu mai New Zealand nei a ngai i le vā tea. Ai elenga te i lea tūlanga ai o loo nau fo i le malo New Zealand ina ia mawhai o na ngā rulue whaatasi ma Amerika i isi mata upu e a fiai ia puinga o le sio manga. O le mai ai o le ase singa le nei i Amerika a le tamata i pāle mio New Zealand ua tūlai mai ai le ngā solo le lei o fuafuanga mo le toe whaafo i atu i se tūlanga ato o toa o feso o ta inga wha military i le vāleo New Zealand ma Amerika. Peitai, ia o lea tūlanga e le o fia iai i le parti i le Greens. Stasi o vaenga wha au whai o loo iai i tono o le whai ngā mā loa New Zealand i le taimile nei. Ia mai o le mafuanga o loo fia i loa e le vaenga le nei o le Greens. Po le atonua le au ili linga o le fuafuanga le nei. Ia pe o le toe wha ato o toa o so tanga wha military i le vā o New Zealand ma Amerika. Na whailo mai la stasi o tangado ho i to mai wha avitoa e mata upu tau le puinga o le li ingo ia Paul Buchanan. E whape o le tūlanga lea ua ioe ina tai o Amerika ma New Zealand i le nei vai aso. Ua whalau tele ina atua isi marienga sa iai mua i mea tau le puinga i le vāo malo e lua. Ae, ua atangia mai ai le naunau ma le manao o le malo New Zealand ia sanga lata atu pea ma pipi atu i le malo tele o Amerika i tūlanga ia wha military. O ia tūlanga e ono awhi ai le sanga wha le leia o puinga o le ngātai whale a toa ma le Sami i tūlanga masani i waa leo ia maise o manuao a toa ai ma waa maulu. Ua mautinoa o ia tūlanga o se vaenga leo tau mwhainga le United States e wha wheto ai ia matau wha whetaui ia le manu rosi fo i o Port Kalamea le malo saina la tau ia ua mai tauina le wha malo sia ma le wha lau teleina o lona fia i to tonu o le Vasa Pasifika. E ali mai le wha sa lunga tu wha atasi le malo New Zealand ma le malo Amerika o le tūtau i le puinga o le saonga le mū o se vaenga lea ua whaatau ina ma ua ave i ai le whaamua i le whainga paanga a mā loe lua i le taimi nei. O le awha pefo i o nā ngā iatu mā loe i e lua e sa ili i a nisi a wala
e sanga ngā lulue whaatasi ai, whea langolongo mai i tu langa wha military ma ngā luenga tau i le pui puinga. Ia ai usi pēa le wha fonga. O le vai aso na mawai atu nei, le asa a mata aise a singa ta amilo a le minsta o le vai fafo a le malo tele o saina. O le li iswa fa ia wang yi, le asa ia fea ai le tele o malo ma tunu o le Pasifika e au fia ai ma Samoa. O le asa taruai sa ia fea ai le malo o Fiji, o lona whālea o atunuu o le Pasifika i le whaasolonga o lana malanga ta amilo le nei, mo le fia feilo i atu i tai o le Pasifika, e awale sei nia o ni whengainga po o ni malienga ma lona malo e ngā lulue wāwala lata ai ma atunuu nei o le Pasifika. E wi ina ele i whaailo ina mai whaalawa i tele le malo seina, ia se au ili linga o ia whengainga ma tunu o le Pasifika. A e pitai o le vai aso lava na te nei sa whaapea on liki mai i tua ia le nganga ma le whaamoe moe o le nei whengainga seina ma le Pasifika. Ua whaingoa ina e seina ia le whengainga le nei o se fuafuanga tu whaatasi a seina ma malo le Pasifika a wā le ati nae. A toa ai fo ima se pol kalame whaata tia e te tau ona whaatino i do tonu o leisi lima tausanga o luma nai nei. O le ingoa whaapelta nia o le whengainga le nei e seina ma le Pasifika e pei ona liki mai i tua. O le China Pacific Island Countries Common Development Vision. O loo iei foi le wha moe o le minsta o mai whafo seina, ina ia whailo i atu i lunga o awala wha te konolosi, ma isi tai o atu motu le Pasifika, o le ale mawhaiona i a whea i lana malanga ta amilo le nei i le Pasifika. Ai o le whakainga lapo le malienga le nei e seina, o loo awhi ai i ona wha upunga, ia le tulanga sa o loto, o mea tau he whaataua inga i le vā o mā lo le Pasifika ma saina. Ai whapena fōi tūlanga tau i whiso swani mō le soi fua manu i o tangata e mawhai ona tu ina mai e saina mō mā lo le Pasifika a tōma tūlanga mō mia a maise lava o whiso swani whaapitoa mō le whaamai o le koviti. O loo fia fōi i tu unga ma ia inga o le whea ngainga le nei le i tūtau i ni pōr kalame whaalea awa onga mō le wasenga o leo leo. Ai maise ai o le saunga le mū o whesa o ta inga te le wawawe wha te konolosi o le tūsia o whaawhanua o le sami ma le alijitai. Ai whape fo i le whaale leio awala e mawai ma whao ngā ina i a la manuia whaale natura mai ele ma ngā tai whale o atunu o le Pasifika. E pei o tūlanga au te tele ia o le polkalame a le malo saina o loo mana o e whaasa fua mai mō tu motu o le Pasifika e pei hoi ona sila ma whaafonga iai i le taimi nā whea ai i a Samoa e le imin stale nei o saina. Lea sa wheilo iai ma tai o le tunuu
le fionga i le pale mia ma sui o le malo Samoa. Ma saini ai ni whenga inga e awala mai ai ni fiso swani mo nisi o mtanga luenga le malo Samoa e au fia ai le mtanga luenga pe o le ofisa o le leo. Ai betai la ele o malo ma tunu uma o le Pasifika ua la tautalia ma fia i lea fuafuanga a le malo te leo saina. O le tunu o Micronesia, FSM po le Federated States of Micronesia, o le ua uma na whaailo mai whalawa i tele elona Palestine, o le li e swafa ia David Banuelo, ia le te tee o lona malo, la tau te le talia ina, ia le Paul Kalame, ia po o le fuafuanga whaata atia le nei a le malo te leo saina i lona ma tu motu o le Pasifika. Na ta ua mai ele i Palestine o Micronesia, o le Paul Kalame faule nei e saina e pei ona whaata atia mai mo tunuu o le Pasifika, o le asuia ai ia le tūlanga sa masani o na sawai le wāwhealo aloa i o saina ma tunuu po o malo taitasi o le Pasifika. E tari tonu ia le Palestine o Micronesia o le mele o le atupu nei o le atu whaatasi ia malo le Pasifika e le tonu o se whenga inga se tasi i le wā whenga iai ma le malo o saina. E ai e pei ono sila fia, o lea ua umau nā whea ele min star le vai whafo saina ia le atunuu o le atu Solomona, ai whapea ai ia le atu Kiribati po o Kiribati o Samoa, ia ai whapea ai fo i mawhiti, ma ua uma o na sainia ai i le vā o saina ma ia atunuu ia nisi o morienga mo ni mata opu e patino mo i lātou lava. I tūlanga la tau i le puipuinga, ia mai se foi o le ati nae o le tamau a inga. O se au ili linga i se whaata i te inga i le atunu o Kiribati, e se furu lea whaia ni malienga SS na sainia ai e le min star o le mai whafo saina, ia matai o lea foi atu motu o le Pasifika, e au fia ia malienga i se furu, ia tulanga mo le sanga whaale leia pēa o le ngā rurue whelangolongo mai o mā loe lua, ia ti nae ma porkalame SS e mo mia e le malo mo tangata o Kiribati. O se lipoti alo ia mai le malo Kiribati na ta ua mai ai o nei malienga e tele ni vaenga o loo au fia ai. E peila o ngā luenga i le mata opu tau i le swing o le tau, o le whaiti tia o tūlanga la matia o le tunu ule nei i mala whaale nātura, o le ati nae o se awalau papa au tū e whesota i ai nisi o motu o Kiribati, e a maise o vaenga tau i le whaale leia o ati nae o le tamau a inga o le tunu. E le ngata i le nā, ai ua au fia fo i lalo o le porkalame so swani le nei e saina mo le tunu o Kiribati, ia le tuina atu ia ioni vai la au mo le tongo fitinga o le wha mai ko viti. Ai maise o se polo kalame o le ati nae o tangata tā whao mai moa, ai whapea le wha le leia o whemala ngā inga, ai maise ai o le awina atu lea o se au whi ngā luenga, o ngā luenga wha fo mai, i atu motu o le tunu u ie wha ingoa ina o le Line Islands. E pei o le tunu ula le o ki pasia ma sia la tau ho i mata opu e tusa o le asi singa a le minsta le o le vai fafo o le malo saina iai. Na wha maa nia mai e le malo Kiribati ia le talanoa ina le i le vama le minsta o saina o le tue winga i mana onga o lo la tu tunu ini Paul Kalame so swani e lango ai ia le ati na e lo tele. Na whaalia mai fo i le li Palestine o Kiribati o le li swafa ia tā neti maamau o le asia siatu i lo lātu o tunuu o le li minsta o le malo o saina o Wang Yi i le taimi o lo malo si ai le pepesi o le whaamai COVID se fulu mo le iwa ua atangi ai le nau o le malo saina ina ia whaale leia lo na wāwhea ngai ma Kiribati
Ai mai se o le whaalau te leina o na Paul Kalame fe so swani mō lo la tu tunuu e o wala i se whainga pa anga mawhana wha le wō. Na tu ua le atu Kiribati e le min stalawai whafo seina e ona malanga neai le o ia i lo tātu o tunuu i Samoa. E mai pei ona ta o mua, pei ho ona sila ma whaitau iai i lipoti mo i pia sa saini ai e le i min stal seina ma ta i o Samoa ia ni pepa e wha mauni ai le ngā lulue vā la lata o mā loe lua i le tūtau i le tamau ainga ma le ati nae ma isi Paul Kalame wha abitoa tau wa onga ma tūlanga i mea tau i le pui puinga. Ai e pei ona ta ua fo i stasio tātou Paul Kalame ua mawai. O Paul Kalame nei a tō matau ma whainga le malo saina ina ia wha le leia ia ona so tanga ia po lona malo ia fo i mātu motu o le Pasifika. Ua vewa mea ua le nofo le leiai ia malo de tele i le nei vaenga o le Kelope o New Zealand whapea ai ma au se tānia. O le mafuanga o le fia o New Zealand ma Australia i Paul Kalame nei saina ona ele o iaiso la ua manatu o se mea e te tau i e pe tala whengai ona ia mai saina i atu motu po o te nuu o le Pasifika. E pei o New Zealand ma Australia ia o loo whengai pea ma atu motu o le Pasifika i tu langa tau le pui puinga o le saunga le mu ai maise o ngā luenga e whaale iai la ti nae mal tama o ainga o tu motu o loo i te tonu o le vasa Pasifika. E mai peia ona whaafonga fo i lipoti ma telefou ia ma me tupu i le aso ma le aso e taru o nāli mai fuafuanga nei le malo saina ai mai se ale taimi na saini ai ia le whengai ngalo ia i le vāo saina ma le atu Solomona i le amatanga o le tusanga. Ua i longa lava o na mai tawina ia le vevesi o New Zealand ai mai se o Australia e matula i mai ai le mauwhai tionga e whaasanga i le malo Australia. Ai mai se lava o lona main star o le vai fafo, le tamai tai hui pule ia nanai a mahuta, ona o lona nofuai ai le se isa ili po le atonu le mai lei, ia po le vai la au o le malo saina, le o lo tau fafau, e whaato sina atuai le lango ma le nganga fe lango mai o malo ma atu motu o le Pasifika. Ua telefoi taimi ua tala noa nai le tātou Paul Kalame le nei ia le tūlanga o le malo saina e le tonu o le whaalanga maia le larolangi e pe o le fono a malo au whaatasi lea o lo o iailo na ofisa tu tonu i le ai o New York i Amerika. E pei ona silfia ma tā ua foi tātou Paul Kalame ua uma o saina o le tasi leo malo e lima o lo avea ma sui tu mau o le komiti malo si foi nei o le pui puinga a malo o fatasi pe o le Security Council. O le winga o le whaupunga o sui tu mau e po o permanent members e le yaisa daimi e umai i alona avea ma sui a wai le tonu o le komiti le nei a malo o fatasi. E le mawhai fo iona whape a uma se fulu pe fieni tausanga ona sui atu le ia o seisi malo po seisi atu nuu. Taluai ona e tu maulava e o i le whaavavau ia malo te tele nei e lima o la tau ia tau o sui tu mau o le komiti le nei o le pui puinga a malo au whaatasi. E whai ma sui ia isi komiti a ia isi sui a wai o le komiti le nei le fo isa le veai ia tātou i New Zealand se teimi e le i matua ma mau tele atu. Ai pei ua auto e tā ua le nei vaenga e na ia sanga manino ai ia le tā ua tele o le tūlanga o mea o wō ma pāanga wha le vāo malo. Ai maise pe a tūla i mai ia ni mata upu e mana o mia ai ni wha ai unga whai mai le whono a wāo malo o whatasi. O se whaataita inga o le taua lea o lo whai pēa i le wāo Lucia ma le atunu o Ukraine.
ua uma o na whaia le unga ale whono a wawa malo o whaatasi e matua whai tio inai ma whaasea i a Lucia ma lana o sa whainga o Ukraine i le aso luas fulma wha o Februari. Ia ma wha befo i na whaatulanga inai ni whaasalanga e whaasanga i le malo o Lucia. Ai beitai, o le whaatino ina o se whaasalanga, ia e pei o le komiti o le puipuinga e nā te whaatino ina, pei la o na sila fia, e le mawhai o na whaia se fuafuanga po o se whaai unga a le Security Council o na o lae sao whaai ai to tonu le malo o Lucia. E iai, ia lona malosi e nā te tau fia ai, ia le whaia o se whaai unga e whaasanga ia i la tau. O le malosi le ta ua o le veto power, e whapena foi o na iai lea lava malosi i isi malo umai e wha o lo o to alima iai sui tu mau o le komiti le nei o le puipuinga a malo au whaatasi. E iai foi ia ni mea pe a whapea iai nisi whawitauli ma ni mea a fiai i la tau ia i tonu o le lalulangi ma le whono a malo au whaatasi. Ia e whapena foi na whaao ngā i o la tau malosi lea la tau veto power e tā fia pe whaalea o ngā inai ia se whaai unga whai a le whono a wao a malo o whatasi. Le ilewa hoi stado por kalame sa tala no inai i a sui a wai i a mamafu anga e a lai o na naunau le tele o malo ma atu motu po atu nuu o le lalolangi ina i a ofi i de tonu o le whaalapo tonga o malo o whatasi. Mo tātou lawa ia i le Pasifika o tunuu e la Haiti, e le aia mo se o tunuu i e po se malo le Pasifika o tuma oti i le taimile nei e le o i te tonu o malo o whatasi. Ona o le mafuanga le nā e tāhua i a mao ngā i a mō tunuu te itasi e le ngata i tūlanga o le puipuinga i a ofeso sani e mawhai o na maua mai ai a wale ati nae lau tele, ia moise o le ati nae tau le ta mao a hinga. E peila o na au ta ua ia le vesi ai hoi o le tūlanga Masani o New Zealand ma Australia i na ua whaati tele, ia pe ua waaia ia le malosi o le tūlai mai o Saina mana Port Kalame, ia pe o na iaile asi singa le neia le lato mean stau le mai fafo, le ua o mai le Pasifika, e mwhapeo na saini ai nisi o whengainga po o ni malienga e awala mai aini fisosani ale malo tele o saina mo le Pasifika. E le popole tele ia Australia ma New Zealand i le tūlanga o fisosani taui le ati nae po le whaale leia o le tamao ainga. Ai o le mea autua o le fia i ai malo ne i lua. Ia ato fo ima malo te tele pei o Amerika. O le ono whaongaina le saina o taulanga i po o atunuu o le Pasifika e whaamautu mai iai ia ni ona vaatau ia po o ni vaenga o lana fita po o le military ia ona o le tūlanga e ono a whaina ai le paleni o le malo si anga o le lalolangi. Ia pe o polenga na iai le hui sa maua mai i se whaamtalanga e pe on amatai le tātou Paul Kalame i le ase singa le Parliamia New Zealand i Washingtone ma le whailo inga ma Joe Biden le Palestine o le United States o Amerika ia o se o le tasi a leo vaenga autu ia pe o le mata upu au pito tā ua lea sa la ngā ai e ui ina o le nganga ma le wha moe o Jacinda Ardern ma le whai ngā malanga ma le malo New Zealand ia maua se tala ma se whaai unga mai le Palestine tusa o le te tala mai o tūlanga tau whaatau inga i le vau a Amerika ma New Zealand nei ia ai e le maua ia se murienga i le vaenga ai o le mta upulawa tau i le puipuinga o le saunga le mu i le Pasifika ia pei o le sa au tu iai le fo ua maua mai le whaafonga al tātou tunu le nau o le Parliamia New Zealand ai mai se le malo ina ia vāvāla lata pēr ma ngā rurua whaatasi mai le United States i tūlanga wha military ia ona o le popole la i le o mai ia i o seina i se taimi e le o mamau.
O loo iei nei fo I fiti ia le minsta o tangata Pasifika le malo New Zealand le fionga o pito sua William Sio ia mos fontanga a motu le Pasifika ia lo talanoi na I stasi fo I waenga taua I la tinae o le Pasifika I tulanga ia tau whainga whaiwa ia mai ana tau e whangota ailanga te I whale. Ia mai atangi ai na o se tasi leo fo I o fuwhanga ua ave iai ia le whaamomua ale malo New Zealand ina ia te le ia sona sao ia masona leo I le tonu o tu motu o le Pasifika ma le sao whainga a malo o le Pasifika ina ia tau mwhai te e maalia tuai ia isi malo si fau ia pei o le malo saina. Ia pei o se ototonga na le tātou Paul Kalame I le neiva aso pei foi o le malo au stadia la tau ia le sa tātou mōri mawina ia le malanga o le min star fo o le mai fafo o ia nei au stadia ia Patsy Wong ia mō se ase singa ia tu motu le Pasifika le hoi nā whea aisa moi le nei vai aso ia mawhai lo mai ai ia nisi o fufuanga pei o le toe fausia le malo Australia o se vaa leo fau o ngā te whale e suia ile nā whanua le sa whaalenga ina I sa le longa. E pei o ia fufuanga uma ia e mafua ia ona o leo o mai ta watu New Zealand ma Australia I le vave o leo o mai o le malo saina I le nei vaenga o le laulangi. Ia o le mea tātou di tārusia e manuia ai tātou I le Pasifika e ai leo le wha di tele ai o ni tulanga e ono whaonga ai le malo si wha military se teimi I le tonu o le Vasa Pasifika o tātou o nofo o mai. Ai o tātou Paul Kalame le nā dasi, malo wha aftai le sosoni mai fo I le tātou ngā luenga. Ia wha malo tuo I le mamalu o le au wha fonga I le nei vaenga o le aso. Ia ai se I wawaifoe ia ona wha mai a tua ila leo le tātou wha se launga. I le toe to liu mai ai la o le tātou Paul Kalame ia o se tulanga nāma se vainga ia I nei fo vai aso o lo o tele lava ia tulanga o mea tu tupu ia whapeo nā awhiai I tātou uma e le tātou maita watu iai I le whewio ia inga fo I o mea tu tupu I le vāo malo ia lepe ona tātou mōli mawina I le nei vai aso sa tau foi malosi ia le taitai ia po le fionga I le palemia o New Zealand ia Jacinda Ardern ma le whainga malanga ina ia maua se tūlanga o he whaatau inga sa o loto I le vāo New Zealand ma Amerika pei o le autu wālea ia matoi whaola ia sa o tanga tau pīs nisi I so se atina I le vāo malo I lua ai pangalea ele I aise se whaamtalanga o maua mai e whapea e ono sa o loto ia whaatau inga New Zealand ma Amerika ai o le mele sa ave ia le whaamua I le talanoanga le palemia ma le alipele stene o Biden ia o le vaenga leo o le puipuinga o le Pasifika taruaila leo o mai saina le sa tau mwhai e oto atu ia nisi o morienga ia o whaia I le va ma nisi o atu motu o le Pasifika ai pe o le popo lenga na le ia nei numero tasi io e lenga tala ina
malanga fo i minsta o tangata tumotu i le fono le i fiti o la iei umol tele o fo i o sui o malo le Pasifika i mta ule tau whainga whaiwa. E ai olo awala tu i fo ia se langono ni sila la tau i nā tumotu i le sao ia ma le fuafuanga fo i ngā lulue whatasi al malo ni sila ma tumotu. E whapena fo i a Australia la tau nā le umala palota alu i fafo le minsta fo le o nei o le vai fafo o le tamatai. Ia mo fiso ta inga la mata ita i o malo. Ai mai se la le Pasifika. Le ua fo i mai fo i Samoa sa ia i le vai asul nei. Ia ma fola ai o la ato e mai Australia se isi va fo su ia i le na fanua le ua fa le ton. Ai te si fo i la da si o le vale o le na fanua. O le mea lofa ale malo Australia i lalo na Pol Kalame o le pui puinga. O te mana tua le na whanua mua. Sa mātou awa i le talaina i Perth o le wā. Sa o le plan la po o le fufuanga mua sa i ale Navy a Australia. E tu ua o penga i a po whana. Whana fo i a whanua i le wā. Ia pitai la o le fina ngalo le malo Samoa le nā te imi le ai. E le o se wa tau. Ai, pe o mana onga i o i tu ai ngā Pol Kalame ia ona e le whaifua hui e whapea wā lofa ke le Australia i a Samoa. Ai, e whaanganga la mo me whapea, te imi la i al pui puinga. Sisi le la i al whaonga ino le waa. E leo ai ngā te i whale mai i whaangota ho i o mai whaangota whaanana i al tamau ai ngā Samoa. Ia mai si a mau soli tu la fono. E te taua lana i eise au penga, awa al pui ngā fo i o lau waa la to. Ia pe male wha malo sia o le tiu te whai o le waa. Au te leilo la ia i isi waa ia, le mese la le waa leana le anga nei. Wa o le suina le na whanua mua. Pesa iai ni au penga na whaatanga le tātou malo i Samoa. E whausia i te tonu ia malunga o le waa. Al waa mua e le iai, le whingara al malo na te imi e le iai. Mātou i pala ngā le leo ina al mātou ngā te i whale ma fisosoani i ngā luenga lawe. I fo i nei ni whale lawe. Ai leo se waa e wha moe a fia i se tau al dātu waa. Ai pei o la hoi. O la o i le mai tau atu la i le nei vai aso ma le ofo a le mano Australia. O le la ato e whaulu wa whau. Ia mai taruai la o na mea e ali mai le fo uwha afonga i le fina ngalo le malo New Zealand e ngalo lue wa mala lata i tu langa wha military ma Amerika. E alo no inga, mantua fo i New Zealand sana o mai e ini wa e alu i le malo si wha New Kilia. Mani mea tau wha pena. E au tele lopo o Jesus winga. Ai a whai o leo to e nau le malo New Zealand e wha alata atu ma wa la lata ma Amerika i tulanga i wha fita wha military. E le tau mo teina le lope te i ua whaatanga i se taimi. Ai e le o le taimi nei o le ai e le sāl na a New Zealand la tu sāl na awhi mai i ona taulanga i ani waa mani mea tau New Kilia. Po ni waa fo i whaonga ai i le mālos i wha New Kilia. Pe o le tulanga na ulewa na iai. Ai o le tulanga na pe on tātou mai tau wina i nei vai tau. Ia pe e fo le te i fo le whaanonga atu le vaalea ua tāpenei na maro Australia e toi whai mea no whai a Samoa sui le vaa fo le. E lo pōle au ngā o le taamilo atu le fo le minsta le o le maro saina i atu motor Pasifika le ua vave le tūlai me Australia e fo le i le leva yaso i se vaa mo Samoa. Mare e fo le pō mua saina le. Ala wala sau silfe. O mea lava na pe leo faisi si popo faisi te i o New Zealand ma Australia le mea saina leo o fai. Le o saua afe saini i mo meo agreements mo meo pe la ona ta o fo il Palestine o Micronesia lanto o le mea sa ma sani ai. E taitasi a malo o le vā o saina ma le malo e tasi. Ta leta o le bilateral agreements i po o whengainga o mali lienga i le vā o malo e lua. Al mele o mana o ne e saina. Tasi ale whengainga
ai la vea umai tu mo tu fio al Pacific la la fai mai a Micronesia ele ai la ele fa pena ele tão fai fa pena Ia. tau ana na fai sta tau fa ngai e fua i mana onga o mātou tangata ma o mātou o tunu. Ia, ai, e tā ua fo i leo o mai o sa ina. Jesi tu, na paua leo le mele, a fo i wole, malama le i eile au su i mata upu nei faa le vao malo. O le vao na tau mo fai fo i lele awane i o mai i le Pasifika i tu a i ngā whinaunga nei. E ia po o i tu a i ngā whainga nei. E mo i e wha upu mai o le Fisoswani tau lati na e mal ta mau ainga. Ai e mo nā le ata o e a fia ia i e me tau military. Tei pela al mela ua whai e Solomona. E le ngata o la ua wha o talia e Solomona leo mai o leo ma le fita saina i to tono o lo latu o tunu. E leo ta ua ia ni wa a tau ma ni wa lele tau. A le mea nai o iai. Ia ona e whai asi ve vesi o le tunu nei pe on si le fia ho i malu i tatu tunu mal malama ia Solomona ia maona whaafi tauli. Ia ma le telo taimi sa awina tuai ia leo ia awa ia le tausinga o le file mu mai le Pasifika New Zealand nei whapema tatu mu Samoa Fiji maisi malo uma e Fisoswani ai i lalo le polkalame tausinga o le file mu malo over tasi. Ia ai ona ua uma o le tataimi tasi. Ia msaro la fa pau moi ia nei fa mo ponga o le lalolangi ia so nei malo fa taile Fisoswani mai ia fa tai fo ile malo lo fa fonga mal tapu inga se tatu no ia mo onga tau ina manui lava la lo atu ile fa ungol nei va yaso ta ua ia te ro nei ia lo fa ta ua ia fa manui nai pea ia le fa onga ina o se tatu lava ngana o le ngana Samoa ia ai tau ina manui va ngo toi o le fa se longa mai se le fa fonga tapu mai o tatu no fa so i foi.
Ia, atalofa atu i le malu ma le paia o le tatou atunuu nei tula o le aso. Ma lo le soifua le lei, soifua manuia. Sa lo le ua outou sila mai nei le tatou YouTube ma le Facebook. Ia, me se foi ia o lau whaafonga ma le tatou app ma le tatou frequency. Le wei tatou malo le wei tono le tatou whale nei. Ia o te whaelo atu. O le sunga ia Roderick Solo. E nau tau sili la po ai Roderick Solo. Ia o le tama la kapi taito o fitu o le au la kapi taito o fitu o ni usila. Ia le lau e tono le tatou potu ia o whata alofa atu. Roderick, ta alofa lava malo so i fua. Tai mo le avano. Mua no ofa e tai le atua. Tatou au lea mai le nei aso. Pai aso foi le ngana Samoa. Whaftai le siufonga le lau mua. Samoa Capital Radio. Mulea avanoa matangofi. O mawhai ai ona maua se pelo inga lene aso. Ea pe ona o whatalo whatu pa ia man malu le atunu. Olo mafuta mai lene taimi le aso. Ilunga o penga whailangi. E sulu ai o sunga whawhiangainga malatou whaletua. Iso o se kale sia. Whapea tupu mai o le atunu. E o lava il whanau. Malo lava soifua. Oh, sorry. Malo aso. Ma leia te lau wha Samoa so. Ia. Fe tau le leia le o mai o Roderick i tatou ofisa. Ia marwa aso ngana Samoa. Ia le ua fo me fo ilana malanga sa malanga o i tolusi falani mo non tona i Peritania. Ia Roderick, ma nei fo ile watu le avanoa e whaino ai. Ia na yo matua. Ia mesi fo ia nuu o na yo matua i Samoa. Ia, olo ingo o Roderick Solo, ngo matua o Afaseni, ma Anita, o tina sai mai o Iva i Savai, alo tamai sai mai tauna manono i o pia. Malo. Ia, mo lo sina fia o te loa, e whalo mi tala, o no e luo tanga manono ma Iva. O Iva i Savai, tanga manono upo lelei o la kapia, no e lua. Mo, ia le laua e soifua mai o matua. Ia le fua laua e le leifo talo o lakpi. O fesa e whanau. Ia no whanau o i Samoa. Mako move mai i New Zealand le luafi ma lima. Luafi ma lima. Ia, luafi ma lima. Saua o le titi. Ia, o pepe ke me saui. E mawhaina e whailoa i e suafa na yo matua. Ia, to fia fuina i o to whawhine mana yo uso. Ia, Atonio na le suafa lo tina. Lotama. Oi malo lo tamai solo ala. Oh, ia. Ai e lua tu fine, e lua uso. Ma. Oi, se. Ale matua o lo soifua le oie. Luas food. Luas food tau sa. Ma na ia tele sol. Ya, o le sunga ya Roderick Solo, le ta alo le utaito fitu o New Zealand, le umaua le no tale no le tula. Roderick, le wa tau no New Zealand o le titi te lo ele te le so i no New Zealand. Feo nei sa e sa wa o ngai le o nga mata mai le titi. O feo foi le ka le sia le sa wa mata lo na ya o ngai le o nga feo. Mako move mai i Wellingkonge. Le luafi ma lima, ngoa o ngai o i Miramar South. Le year 1 umaloa movie o i Kairangi. Ko i Kairangi le lo year 7 malo year 8 umaloa nga o movie o i Scots i Koris le year 9 le year 13. Ai so. Malua. Yo la onga le Scots ia pe yo la onga le ese to la onga le New Zealand le ni Wellington ia le sia onga Scots o le to yo le ia onga le malu. O le ale taimi na mata ina e fia i le tālonga o le lakapi. O ia tatele sia tupsiri na. Fele ka le sia le te na iola e ai mai loa i le atua le onga taimi ne.
te mina o le PIPC Newtown langa, le mako loko ai mo. Neleite maro. Ia, se vai sau tala, o la te mina e mata na fia tala o lapi. Iwan gaming mako move mai I Samoa. Le titi. Le titi. Oh, so. Ia, e watu no la Scott ia o la o ngapi tu sigi no fia lapi mai le la pasukti. Mai ta alu ilo ina maro. E ma faina e fa matala ina we ta alu le aulea Scots College e F50. O fiala na so oi. O ai se o di usila na matalo na piki e oi. Yo le au under 18 Hurricanes nga, a maka nga. Nga piki ai au fili. Yeah. Mono nga ho le under 18 ang New Zealand ilo singa mulmuti. Mono nga maulo le avanga ya le kalo le Ignite ako fiku ang New Zealand. O nga maulo le avanga yo kolengi male au filia ang New Zealand. Au kere ang New Zealand. Malon nga. La tu langa la ta alo la peaceful. O le wingi mat fupek. Wingi mat fupek. Tu sai piki o le au lalo sfuru valu tau sanga ta mawa New Zealand la te a o Scots College. O la le wing o le au la Ignite pe na ta. O le peo se tai to fitu por school. O le tai to fitu. Ia, mai le se fulu lima la peaceful lima sa e iai fu peki ma le wingi le sa ta alo lenda 18 na New Zealand, Scots College. Fa fea na e fia el ta alo ngor fitu na avi o se si pe o lo amata na fia el ta alo. Ia, ngo kakmaka le ako fikore fai le laulangi moro o fia kakmaka o Samoa ma New Zealand. Ia mo fia o ka alo ile ako fiku. Ata alo la Samoa ma New Zealand ya so e tele ita alo la pia New Zealand wa ile au te au. Au ya Samoa. Samoa fai ingaro Samoa au ya New Zealand. Na ta wala ya pwani ma. Malo. Ola le taimi fa pe fea ona sa ili atu lo wa no to tonu au te to fitu New Zealand. O fea na e ui atu ai. Fea au na ta alo mai watu e fitu New Zealand. O le ako fiko le o makwa onga ngai ai. I Scots pikin mako i condos i lunga i Okirang. Malo nga ko pikiro le au New Zealand ako fiku under 18. O inga nga mawai le lo wa vango e kodingi mo. Ia mo. Tu sala le contour 7 le sa ile wala o. Na va ayela ia tama ia pikira o New Zealand. Fa fe na longo mai se email pe na longo matua. Ia nga longo mai ia ule le ketfongi nga vidi mai mo nga mo video lo ma ko longo mo lo vango le ako fikua New Zealand le au. Na Italia lo bala no mai. No Italia ilo. O le taimi nei na le ua maua lunga le vai New Zealand le ngala tala peaceful lima la te pite to fitu. O le lawa e lalo la kapi New Zealand o saini lo kon kalati. O le tama la kapi New Zealand. O fia ni le expo ave vai o te to fitu e taalo. O le vai mo mo longa yo I falangi. Oi. Ia lo te piunga nga mau e oi falangi. So lo liswa so mako I London. Nga. Le la foto fo email. Fo email absolut. So te mana yes. Ia o le ua e o I le tumutumu o le langi e fia se lau ma fia afe ta bet New Zealand e fia o te tofitu. A le ua e pale mai o estama te tofitu New Zealand. O le oani lo I tau whanga ni challenges, oani lo I tau whenga I ma o e pio ni faste whanga le o e le ua e o lunga e o ngā whi le whanongo longo me le se au vahe mga le na e fu ia ma e malo ai le ua e o e lunga I. Yo
o isi kemi o isi me lavea ia kingo lavea ale ne mele. That's a challenge that I had. O isi me au so ili lava korengi au re ingu isi foi meanga Misi te mo if ia tango tu al sapasu ia kukalo na mo le mutalo mo au na matu. Ia la te popole le tau si le lo tino mo ba pena. Au le tala tama ai maros koring maros. Yo tala la sa mo. Ia al professional e ora le tatu ia. Ia ba lo mo pe me leva me ia coach. Ma na ia te so o le la wo e lunga fa la ma le tamatu bo tamatu ia le to vitu. E veja tala to fino i mana sa mo nei tamaiti ma me le mana nei fa la ni ma no to. Ia ia visi kemi ma te fain ma loku ma le of Samoa. Ia le ia kama fia kama o ise mai e isi a kungu o ngi kama o le vanga o ise mai o Samoa o fia koe va ia inga ma tua ma to fia o to le tono fitu ni sika tama Samoa e to fa ma to e o au kitiona vai tone neshu ma Moses Leo mano ona la weta ue ma se na ya mi foi to foi nga no tu ma na tama Samoa mo to me ba tu sala to te Samoa tu al malaya o le malaya ta lo o mo di si ya mo no si fia foi o foi tama pi so se ta lo ma la ta lo si tama Samoa poste ni Samoa so se tu foi ta ma tu te au ma la au me na na manu ya ma to le ni New Zealand e au ya Samoa to au ya New Zealand no so stay me te ta lo ia I lo le ia ele na New Zealand le ta po me foi Samoa e le ta lo te restu na fia le na se fa isa u ta la foi le wale tele o tamala ka pile we lo atu lo langina ta alo mento to e ia ta mata fu na tu mai tu e lo atu se fa isa u ta la ia la tu le sa so ni lo ta le o la to fu sao there are people behind the scene we ngale le lo atu we no fa isa ta la to no o te fatai atu ia kai they could like back of the scene. Thank you for everything and helping me get to where I am today. And so I'm blessed. Ma, oi lo sei la tua ruleta mai Samoa. Le toi o Samoa tanto sangue le. Ja, ngama mako le lua fe male sulu. Au le lua fe suluiva. Ngama koe fo I o le la sauni o to e state of fiture wa tele ta longa ta sanga le o ali sta longa le la to ta pena o le Oceania le koe kolu vai aso fale Oceania moronga pikili au e o Commonwealth Games so o Los Angeles o molo Los Angeles fale World Cup I Cape Town is Afrika molo nga so lo Dubai fai ngot kausanga koe amaka foi I Hamilton ya Youngwati mara tuala le alu te to fitu le voila alu mara tato NPC o ye se nu o New Zealand wa manatu la ta alu NPC lo sangi foi disio konkala ki ya Peo Plenty I donga I toilanga le lo kengo foi di gaming lo ngala Peo Plenty fitu New Zealand awa te me fitu ya foi me o fitu wa ta alu e fa mo la le auto fit te to fit mo pale inga longa le auto kofiku ka lo NPC ta se sabse ja atai foi ja talofa Roderick talofa ola fasili foi le o mai tau nei o le NPC a Bay of Plenty le o sai ni oi il tatu au liona pe o le stanga tale wa o pe tatu mai tau ata ita ile yun la pe Wellington e pe eta pena mea ia la tu tamata alo ila lo wa onga mo ya onga ila lo kolisi a pe fla na yuso ia o a sa fo o mua ia o stam vo le o le proper fo le sai Scott fo Alex
Pe tamana ana fulele na ta pena mai ele na pia. Yo ole me tau tu ele si alo le tinu. Ole ole mo sa u kon karate yo le fo ile mafu am pe wa va vetele le apa mai yo pe plenty sai ni. Yeah, ole la vangoi lungai oi pe plenty o e ko ling fa kasi pe plenty male ako fiku. Me ai fai ngo fi ai ngo ye ngo sangi ma pe plenty. Me kingo fo. Penga ta alo ngatu sa ka. Esa ona. Era le se woni yo te fitu. O sai ni voi Yeah. O kitiona foi de sangi ma pe plenty. O foi a Joe Weber, Leroy Carter. Kelly si kamare. Sa ona. Ele tio ato tele tamor fitu ni msila ta lola I be plenty wa la talata. Yeah. Fele tu wa ile ofisale le nule kolini auto. Oi Mount Maunganui. E lunga yo I Tauranga. Tauranga, la talata I mele ye. Ma nite. Ola le wa o le langa le la pifa professor. Yo mato malamba ta au sa fa inga wenga le fale. Ana tu nga le la pifa la fa professor. Tele temi ta fa wa ipe tele temi kolini. Yeah, isi kemi ka fa wa ele foi kemi kolling. Pa le kolling yo recovery vai le kingo. Yeah. Ai ala le para wele le o mai le la kopia ni usila ma pe o le taimi le tu tio ai le aonga le o taimi le tu tio ai mo promotions fa la vo fo ye e foi tono to con kala tava yeah isi kemi mo ko promote ia sponsors molonga isi kemi foi ka fama mai va mo ma na ia tele o le tu nga miti le sa e va ye le titi te fia o ile wa o ye yo le miti langa kemi ola ki ke le kalo au Samoa le yo Samoa au le o makongo foi I New Zealand yo ma wele avango e kalo mo New Zealand no nga ana le pikio e New Zealand tal mo za yeah te mo tele yo vai ya vai sa o le ya ma na ia tele ya mo se fia le tunu o le le tunu Roderick Solo ya o se tama fa lau ia na soifua e Samoa malanga mai ni ola titi pa fa yon tau sanga duaf malima le lau ta alo te to fitu New Zealand ia mai ona yo matua mai le fianga iva isava ia mai le fianga tanga manono ia pia Roderick o le asa u fau tuanga I tatu tupulanga tala vo ia fa longo mai pe yo ma ua ia matofisa matofia fia la e lua ngana Samoa ngana fa petani ola fisili la o le ale mafua anga ua le lei ena fa Samoa o male onga o mai fali fa Samoa ia mako o nga le ele Samoa ia o mato mitanga fo na male matua na yo grandparents ia fa lo mai matua Samoa fa lo ia le lei pe la fa Samoa au ane ngana la fa Samoa wa te mi fatta no e televisione ia na tua ia sa lo fa Samoa sa lo fa ma le te la sa fo tua mo le utala vo tama matene ia ia la to miti e fia usia la sa fo tua mo la to ko anga e ko lengima ma falongo ma ku ma ko anga ka kaloma na me vena le te fai pe a se mo matu ia nga ngala e talo sumo au la vale ngalo ya ile tu me uma te ma le te ta se di so to tim salo mai na ba wale si vanga fule le taimi fule le tau langona ni fa vai Wani fa malosi fole le oini tangata tu mai o luma fa malosi ai lo to fi na luma e taimi o fole le fanga ta mo fa ta longa me se o professor ta longa le wai au le tua kaloi mo lo video mako mana ya te ngo ai ma male ia o social media o le malosi o le o tala tangata tau ai mai pe a feita ia o tau tamana kapi. O ani por kala me o fai ele tau au e pui o tau mena fai no tau ma fau social media. E fai mako vasenga tuputo. E o karangoa I mea ia ma kakare kau whaaleanga ia kamakaaru.
Fai mai ai ni coaches awel popoli ai aure fai kaua ma meo Sa o le tau o le anu fu e polok. yeah Eu te lo o tele ni tau le sona e mau is vita mana ka pina sasi le titi fu ela tau mena fai no social media ya. Fasi tele lo tangata te lo mo tau le sona. Ngala fa tuanga fu i ma o mtasi o le fa tama ile tali. Fai tete a o le social media na fu fa tu na yo matua. Ya uani ya fai ni fu lo mo ya tama le. Ya Roderick Solo fa tele mo lo tei ne viafi. tai Ma tu talo i whamanuele tu ia te oi. Tama lei, manuela o taeleni, ia na stai le na yo matua. Ma tu tua le tu, ma wane ngang la pasamo. A iei fusi sa so luma po fese tu no na langi le tai iai na lo fia longo mai ala e, fia whamisiri poti. Ia ma vili atu. Po tu pai, po a filike saute po fia la, e tata no, sta tu. E anato. sakia Ia, patu le vado e whaini ono whaanga mani au whamania. E au tatu whato whaile. Whanga ia nana mapapare Samoa a inga ma o e masang ia ma rufanga i makua ma ko whawhinga mauso aunties uncles Tu ta se ala sidi. La no ma fa kilo. wo vadukot Tolu va su talo kilo. Tolu va ma o tamara ka pi. Ua resi vai ngale te pia o siri foi. Ata to vai nei le wari e pe atu tu mai keno. Oh, ni ti. Ya se vai la ile fai tino le sunga ya rock. Isa. Ah, tambo sa o tu no foi tino le o le pu na te pu e. Mo mai oi fa foto. Ya ora nei. Ai tato ya e tipo ia pokola mel tato ri ti o le. Pulanga tala fo. Ya ma le a mo le mo sunga Roderick se aso. Si aso ka sau. Ya, le la longo tu ai na sau le se soni fu pokola mel tal vo si ses. Ya. Ai fa tai tele le batata fa talo fa. Ya, me tu tai la tai vo tato tu no sunga Roderick Solo tama tai to fitu la ula kapito to fitu ni sila. Ya, fa tai lava.
Samoa mai le sunga aswa Felice Mikaele hina ua lua 45 minuta o te enei le tu la lua ia le vaenga o le tautua a le siufonga le mua le tatu wala leo ia o le tasi ono te si ma le tasi whamo ia ai whape fo i lunga o le tātou Facebook mulunga le YouTube ia mulunga fo i o le tātou app Samoa Capital Radio app le ua lua 45 minuta o te enei le tu la lua na ua mai atu fo i ia le whaatanong fo i ia ma se tasi fo i o halo le tātou atu nuu o lo ta alo ni le teitu o fitu a New Zealand ia le tama ia mai moteli salafai ia le sunga ia Roderick Solo ia ma o ia foi ia e mai le fioanga o tanunga manono a sirai ia e tala noa tu ata maiti o le ta maiti o le ia vai e ma na ia tele ia mana e tele le foi le toi mo mo tato malo le ia le foi e fa sauni da so fu e to tali watu i lunga i le pitonu o le ia la to o lo ko le le au ma ia mana e foi le si vai mana ia fa lo mai le fam talanga ale alo foi le tonu o le ile la to so tanga mana e tato ia tama ia mai sa mo le ava fa la to lotu na le o le fa la to lotu ia ia fa pena fo ima ia tamale le fa lo tu le fa ia vai ia ki tio no vai ia le fa le ma wa tu o le usol tama fo le o melani na nai melani na nai ia no winga e tale ni la valale le fo le au inga le pi ia o le si tu mana ia le fa tanong le yaso ia o le fata wata tu ngana sama ia o se lu i fo i lea ma se fa manatu ia ma se tau longo ia le u fa fonga mai le lei te le fa sa mo ta mo le rot lo fo i ia fa tai fo i matua wa le matua ia va pe ne o tau le do sunga Rodrick ia fa sa mo ai o se lu i tau fo i mo i la to mantua fo i o le na fa na ia Rodrick i Samoa ia na mai la pepe mantua la e sau ele i lota utala ia le la na sau i fuane lo maola i foi lunga tulanga foi le ngana e lua peo wa lu le onga o fa Britania se ai se ngale onga na le fale mo el fa Samoa ia ma le lotu ia e fa pena la e o te lola o le ma to e se la pase ne tu la ia Rodrick ngai lo le tangata foi lena sau Samoa se fulu tausa ia termine wa foi le o tau mafo le upa sa mo tau tala ya tal sia oni tupu le vainga le ya ese mai ya mai le tulang foi o tau o ino le fa sa mo ya au alen na ola sa mo ma sa u ma tu over futo sa te le yo le o ngale na mai tanonga ya mai tanonga le tali ia Roderick ya le ngata le yo na fa sa mo ia a vaenga foi le pe o le na so ni malo sene yo na matua wa le foi na fa facility po le ha se nyo langona le tem foi le wa le lo ele ma fa se tu lo fa vasenga ia le mol me ole usa wa pressa foi le mol me ole wa i tem yo lu tau ia lu tau ba ina le ma na yo tali le na sa talo ile tu uma loa vili lo yo na matua mana ia tele ia se fa manatu foi mo na yo tatu walo ia wa tau foi talonga ele ngata talonga so se vai ngolo tau ai ele le ia lo le me o fa le tonu wa matua ele lo pole ale me afai vili matua na mana ia tele o ina lava o tatu wa ia tamit Pasifika o ina le tali ma le fo me uma o le vala au i matua me so swan ia wai pe o nei fisili na fisili no tu langa rungo social media au ina fasi mai tato i social media i tala se pe ia le atauti ai vane fa fonga le tu ai lilo na o tala le o mai ai e te no fo le o ia ma e ma fo fo ia ele si le tu fale tonu tanga tala life ai mel tala nei lo o ele ia ai pe o tu langa le na ma na ia tele wa tele le sao tato o tunu e se sa ili malo nei o tato le foi na mata no tu foi na fi no fa fetai ai nei matua tu ana o mai le ono sfuta usanga talua le o fa mana tu le ono sfulu le tausa tu to tasi Samoa ale foi o New Zealand le foi le ngalu ngala le ana tu ana le o mai le o mo le ngatu pulanga lon tolu le le o tau fai ta longa official malo o fai pule wali lo o me so se me o ye tamit sa mo tau avel fu ani usila pa wan mai ngule no
tau ave sau whamalosi mai tau holele sosani le sunga Roderick. Whainga holele tau mwhai ha oil step, sai step. Tau pe suitia holele, pe ta tolu holele suitia. Ia langa wa holele wa umare le pokalam. Te ua whaina vai o stamba. Wa leo te vai mai. O toa tusa liru whaitino man tamau. Awa le lele o e lo sai step nei te ua whai. Nā latu tama whai wha pele coach. O whetia o mai me. Ai wha malo tato tunu tunu fo ia. No tau vai atu te milen fa tal no atu fo ia le usea Roderick. O tau whai Roderick ia atu fo pe vai atu Roderick i le fole apa pari tato tato. On matua ngo proper. Tita vai atu la tau musu e Roderick plamele o fiele no fo ele la tu tai vai se tau ta alo fo. Se talo. E la ngana ilo al tam ta alo e lana te le fat me ai. O te luas por 20 minute ia ona tale o le tula tolu ia nei foi vaenga ia o tatu tua nei fa fiang mana si foi vaenga tatu tal no atu ia awa foi tatu proclame ale tai na ta pese tasie vai vai mai pepa yo sol oi o le lava la tau fa senga ina po fea le vaenga mo solo a fel fa un solo tu sa wa o le wa solo a to solo muli foi na solo e ila stai o to la tu le solo le ia e fa malu lo no winga le finga solo le e una lauli si la pepa tal pese lauli si la pepa tal pese sole ia to la ma le si la pepa o te vai tu li peni pepa fa si longa li le te leo na solo na ia o nei wa pena ai sei fa senga po fe tonu vai ngal solo o no le na sa mal fa punga le no fa solo e mal pese le tonu e o sual pes o le lopo fel fatel pese apo e o sual pese ia ai pe foringa fa penale le finga solo ia si fa senga le na le fo o me tau ia ona ile sta ai foi la le pese le na le o te lo e tau su mo le malo tatu no e fa o me foi el tu langa le ngan Samoa ma non vai a soltato fo litio e le lo ma le ukulele e o malo na vala ia tau fa o ma fui ai le ta fa o nga tonu le ia le foi le te mo tapo kana ia le fatua fa o mo le ai vo mo ta sao mo le ngan Samoa le o lo o mo ngan Samoa lo fai nga me ai Samoa tai mini i tonu a o ia me se tonu fa finga lu ia pero se vai na tapo kana me ia ai le yo tu tengo tatalfo ma lo va tai ia le la tanta tu pese le ia vai fo le tai ia mata tu e stem foi tal no atu tu langa pe ona ia fo ia ta longa fa ingol vai aso ia le a mata ia mo me o quarter finals ale super cup pacifica ia e le amata la fia na nei fa solo tu tai ia stem fo il ta proclame ia on tal no le vai na ia me se fo ia tu langa pe ona ia au fo ia lua Australia le state of origin ia New South Wales ma fo ma Queensland ia ona lau fo ilea ia mani fo yo le tunu o ta ai ia ale si fonga ne la mua to e lua su family te o na tale o le tu la e to Stay my darling, till far away. TV Leo,
se whea te au nei pahana Awa tui a lau mea ai Ma se e malolo ai Mama poe whanua Ai so ia e te whetarai Say my darling to whaoi Tini leo tia le nganoi Le ngalo awa mia whawhia lotai Te mana tua lau masai Te lei le whamata ki taki e to whaoi Mea lau pene to tasi Taua I whakaata Tā lau apua I nei lea Pai pai e solo moe le teine le manao I le tama Ai ui le au te le kea Maula maua ta whea Kua ma te le sea ki sa whala mena meini mana Say my darling to whaoi Tini leo tia le ngaloi Le ngalo awa mea whawhia lotai Te mana tua lau masani Te lei le whamata ni ka e to whaoi Mea lau pele tua tasi Se o whao mare o le penino tia whau nofo I sala whailo motu I o mana ia tele nei whātunga tuai ia ia e whaatau ai fo I mwha malu se fo le tātunga ngana Samoa ia I lea tuna meisa le neiva yaso lea o le so lea tele na mai ai fo ia le whaatau ino le ngana Samoa I tono ni usila nei a wehel manatu usila nei Ia o le la tala tātou leina Moi o ai lava se Samoa se I tu lou whaafonga mai male mai mo mai le taimi e fia vili mai usu sana pese Samoa pe fia vili mai faise mai sana tau loto ia sana solo Solo ia pe usu mai sana Ili ngan pese Samoa. e whaataua na ngana Samoa ia mai foi sau whaamanuianga ia I le vai aso na ngana Samoa le tātua tunu lea taratu leina tātua e vai vātua ni taimi tolu valu lima lua whaatasi ia pe fia vili mai ia I sau pese sau solo ia wana iri solo na umolo foi vili umolo foi I le la lau atu e tomu ai ia whai ngā solo o ia ma Ia e tau mawhau whau e tangata e whai mei lan solo mana ia Ia lava ale valu leina Ia e whamatala ile ngan Samoa ni tausa ia Mantua pe o le o se pese foi Por se pese fo ia o ale au tu whaauau le fo launga I le vaatau tai na uma mo vainga rea uma lo na usu mai lau pese pe fai mai sau solo fai mai lo malau famanianga manuia ia famani tuina ngana Samoa I New Zealand nei mana ia na Mane ia atu rola e Lela lau mai Tumai sei ia alo yo fai wa tar si e tau fai upo lau solo Whamaru E whamaruru atu le solo lea O solo lea ia o lea na o maia I nei Ia sa tau mwhai ina ia tau whawasenga le le tau ina upo le solo O le suafala o le tangata e ono le solo O fualili whelangai Fualili whelangai Ia e manea la Ia e whamaruru atu Ia whafonga mai pia o le alau atu pia upo ntusi le solo E le suia la vai ta ua tasi se whaupunga le solo nei te ua whaina ia le tātantusi le solo ia Wa so ona oli nei lo loto ya Yesu. Wa ia whaola ia teau I la ulea pese fō. Wa mauai lo file mu. O te whātu lo watu I lau whaafafonga mai. Lo watu nu pele Samoa ai se I whai atu sautala. I le nei wha mai ma tautia ma le sawa ma le fasa tangata. Wa to tele ola ma soifua o tangata o le lalolangi. Wa whano ma mariri wai. Ma o mātu ai to tele o soifua.
O tamā matina matutua o i lātou ua malanga mua. Ai whawhetai i le atua pule, ai whawhetai i le heli pule o le si ufafonga o le lau mua. Ma le au whai ngā ruenga whaatua i le whaasala lauina atu, ma whailoa i o tātou tangata Samoa e o e whaitu i pui. O le whaamai ma tautia o le COVID-19 i New Zealand, o au kilani o le itu lea na mawhatia tele li pepesi o le whaamai. Ua tele sā matu la fono, ua saisai ti ai tangata ma la tau fuafuanga. Whaafetai i tamaitai pale mia o New Zealand, whaafetai i le pula soifua maloloina, whaafetai si sunga i whaafeanga inga maulotu, sa ngā lulue marosi i tangata umai whaitui. Ai iai fo i tangata lea lolofa, ave si sefa matalanga, tua i ai lava, wa tua i ai lava o na whaise whai unga, sa o ale tangata. Ma whaapea mai, o la ulava i ate tau lea e te pule ai. Ua walu lua ma le tolu maasina lo matua. Uma foi o na whai o tui pui e lua, le whaka whai kui e lua. Whaapea mai o whaapea ma o tui e lua o le pusta. O so le lua kui o le pusta fua lidi lo uma. Whaafetai le atua mo nei tau sanga i tele. Ua hia tau sia ia uma whaapele. Ua o le mawai i le nei whaamai ma tau tia tele. O te vevi i atuai i lo o tua ma o pese. Sa tele whawhita ule o le nei whaamai i New Zealand nei. Ua le whaataunu i nai le tele o fuafuanga uma. I a inga o ngā whale o loa o ngā luenga wa lele fō mai. Ma e ka le sia ma le maua e tangata se fia. Pei tai o le a o ngā fōi o le COVID-19 fulu iwa i nei tausanga. Ua mawhai ei o na mafuta le lei a inga ma tangata. O mātua ma whanau whapea tupulanga. O le nei fōi ua pei ei i tātou uma o ni fō mai. Ua sui ei la uwa ai fō ringa o tangatai i tari fonga. Ua matua au le lei ma mata ata. E tele mea na whaaruina e le soifua maloloina. O le sini au tū ia maua e tangata umar fia tele. O le anganga ma fau ma lo tino a toa ia marosi. Ma ia e ola manuia ai ave lau whawhetai. O tala, o le makau mia solo. O tala fo i mai isi o tātou o tunu i Samoa. O tala mai isi o tātou o tunu i Samoa. Whapema New Zealand nei COVID-19 furuiva. O le vave o le pepesi o le nei wha mai matautia. Tātou te talo matuli vai le tamae o na le mana. E mau ailo tātou ma whanawhana. Whapema lo whaasino manga. E te ai fo i lo popole vale. Ne i se e mapa uatu e la vea i sta vale. Wawe makaukia. O solo te e sa whai ni palimeni le wo o solo ke. O woi ua o solo ta fefe. Talo whai nei leo wa so ona whai e tangata le awa. Ai sa whai ai ala tau tiute ma le wha maoni. E pei o le mawa e ngā ruta ma Naomi. O le mea e te oti ai foi. Ua pei tātou o ni au wala. Ua iai mō li whasino ala. O lea ua tātou tau nui kanana. O le tamaitai pale mia o te Sinta Ardern. O le sasunga i le li whaatono Ashley Broomfield. O la ua o toa o le whaamai. Ma sa tapu, sa tele ei le au whaitio. E le i mālo se mea mālosi e mālo lava le mea moni. Sa o wha lelei. Ua le ore lea. Ti tata. Tātou whaafo i le vi inga i le atua le tama. Umar solo. Oi, ia. Ia le umir solo whari. Ia. Patipati mai mo tātou. Patipati mai mo tātou. Ia le fafo atol tātou potu lea. Ia le solo whaneri. Ia whatau e foli tātou ngana. Whatau e ngana. Pera vase mea na te mafuta mai ma fafonga. Ia patipati mai tātou solo na. Ia nau maia. O le sao leo whalili. Ia i le tātou fo ngana Samoa e pei ona sa... Whaasala lau ina atu tātou whainga solo. Ia le lau talatu le laina. Po ai. O fia iei sana sore whani pe ono ni whai upu pe valo ni laina. Ia na whai lea mwhai me po e sau pese. Mantua whasida i tasire me ese le ese ai o tangata Wellington ma pa anga si whonga lau mua.
ele tau foi le tau o se aso ele tau o no tu atua sauli solo e pe se me fo fai me po fese vai ngore ngana Samoa e tau na e fatawaina lo so ia po se pese man tua foi le wa mata foi le tatu tua ma sui foi le alungo le tatu tua nei le la a pe ona foi le fione le pule temi fa ya o tulanga na le la telefoni ma fai ma fa fiatu le tatu tua ile aso ma le foi temi ya awa foi le fa fonga ma le mai mo le tatu tu ya le o 20 minutos tare tolu wa e mo o portapes o maua se wala na maua o le la kaka pese ko e ka mua ia le ape ata tu na le pese le vai foi a se iseki mai se kita mare ya mare na tato muaro ra ia le umalo ta pese au sau foi mal leina mai pese o mai ka totu ora tala leina pe wa vole lo uma sau ni sau pese po sau tolotu mare mani le sunga aswa Felisa Mikaele ya fa Samoa mai o le fo ita te tau fai fa Samoa atu yo ya ai awale fa Samoa mai fa Samoa atu ya ai nan mo pe ta to yo manaya le tu ala lo fo ya le
Ale fatu pese la to. Ai taua. A foi fa tu tele o pese ia tasi o le tau te taina. O pese o lai ua matua mana ia tele le fauina o kalama lai kalama fa Samoa lai fatu ai. Ese mai ai fa longo nei pese fa ona poni. Ia. E te mit fa longo tu le tala fea ngai le ngana lai sau ngana fa Samoa. Ia. E o voi pili upu fou e mai foi pili le ni winga a tama pese la ia. Me la pena te faulen ta momo. Ia. E matua lai e le tala lai fa matala mai tonu le pese. Mo. E o te matua e foi le tala stasi tasi fat pese le na interview le sa fa no tufu. Ia. E te me tu epi. E le faina po e mo moto pese le pasia to ina ye o o fui ono fai waso ma la vea levi ma ma ale pasia le upola pese pate fatu ale fena pu awatula le se o fatu pese fou e te se vai i taimina i to ina malato pepa we tasi ale na vai a tama matuana i leina mua va pe ano fafo vai alto tu si le melo pese alo to fai le melo pese oni to o le upule i tono la ya na manatu o le nei lava vai aso e o le lava o fa to mua ta to le tu langa le ngana o fa ta si mai fa manatu i no le o le ono sfulu to sanga ta to atunu ya o le lava la to fai ele ngata le pisi samo ya ale pisi foi nei tatou nusila mo e wai le o a onga o sauya onga amata sauya o turanga rua sau ile a onga o le kolisi o universite a rua tu i foi le fala tonga ai mai se tonu nga ruanga le malo nga ruanga le company so se vai fa ta ua ya o fa ta ua ya le ngan samo pe o le winga na pe mau al talo falava o lo wingo ya vai le mane e vala u se pese ya mane se tu foi to fa mau ya ne tu ta pese na si le se mau sul ta pese ya no le utom fai meta to vala u dia talo fa vala malo se fo malo se fo ya se fo muia vai la si le lo sa se lua i le nei vai no le oli ta mai le no fa tu ia tau le o ia me solo ma pese ma yo na watu asa ya no sila ko kuli la lua e lo ko kusila pe awa sa ole le ya me matsila ito ina ya sola sa fa ngal wenga ile ko ina ya so ye le fa ko le fa ngo se me ma na va ito ina le fa fonga le tu no le fa longo mai tonu a inga le tio ya sola o lupe matsila sa pese po sa solo como foi a cure solo ai yo o le lau solo o le a se va en o le ngana le ni va ya so sa fa tawaina sa e awai porque ya lu se me fai o ngai lo a ko pre malo ale o le so ngi yo la sa fai fu nga o lo yung sa ye so wa finga kai le miske oi ama na ye tel kai la sa makamaka kulungo le porque fo ya na ki nga mangi so le hainga ma iso yo re kare sia sa awayo ngo iso fa ngapsa ya tar fa awai fa mo ni yaso malo tai ya ele ya foi go ko ya inga ka kwa le na yo tatou tunu e ese mai ai tunu o laulangi e mamana le mele o tapo i po ale vai to inama ma alunga lana ali ma fai val tapo ta vale tu o ta vale mai i ya ala e fa longo le me tapo e ta vale vale ya ta o to Wala wingala le tapo in ale pe sa maka le ma sa yo fanta o ida lo fai vole songa ya sa di lo mare oi ya singa fai ya o ngai pe o ngai fa mo ni yasu mane te malo ya ana tampa ya ku solo nge ke wa ngalo por solo mare dai
ano o me ta ko le o le live ele ia wa fu wa fa po mai foi ma ko wa misa kam ka me na fiska tenga ni so ia ne ko nei loka ko sauni te mi uma masina ia ai usi mai ala fa fonga ia o vi ina ma le fa stai e fa fo i le tua awa wa ia tai mai lo wa ma o to so fu ma sina no le nei to sanga se wa fata wa ina I tu e fio le lalolangi pa tu malangana o lona mori po ia o le tautalanga Samoa awa ni hata mala I le vai ngā lau tu malawanga ai mai se o lau tu malawangana manuia le ono se furu tausanga Samoa ai mai se o lau ngana hata waina I tonu o Aotearoa o momonga ia o le tusitala o lupe matasila tapua ivi arivaa mai sangone ma le ainga tawana manuia kele lau fasausaunga Samoa I lenei afia manuia lau le au fasalalau o le siufonga lau mua ai ola lupe matasila soifua lai tama sa we no na ta watua nei e fai solo saula to watu tasi sa o lau tala len fai ta to ni Wellington ni le to tusia e sa ma fofa ma bel fa te ilen ta fa te ya to fai mel solo lewa o tanga tale no ya ya lo mana to mo mani le fiong le msil ma bel sa o te la tanga ta sa uni te mi uma ta pena io tanga to le li e fa pena fa tai ma After you saw what I'm of you. Ma waku po se moku nga afa ngi vai ngora fiafi. E lango ko fot ka ko por kalame ngi afia. Ai pa ele mo da mo ya fa longo pe. Te lava con sila, ya va te lava mo lo sao, sai fu. E se mana ya. Man tu e o so ale o le fa. Ele lo polar me tu por son fu el solo ne. Io, ni lo ha plan me tu. O ta tu e fa pena. Pa bailar mo le. Tu watu leva noa te tala mai solo. Ya. Le pe wa nga foi lo lawino solo le te o la so solo le no lawi. Tolu lo pe. O le solo le na umo mo. Na mana ya, mana le solo na umo mo. Na sa uma ma tu pui ma posta ma. Ma nga uma na ta ua te le mo fa mana tu fai tu. Ya. Ai pe taila le wa amata me mai ya le ai ngata wa. Mana te Io e si le kuia e sa o atala e si le tamatua lo tamalaiti io tamalaiti na telia o le malo va e foi posso eu lui ai o fale ai tamalaiti e va tai o sa le la tala leina tolu le malo fatas ele no solo foi le matua le tana tu tanto leina sa pese Samoa pese te fie ai ia e mana e fa tangi mai lau ki tara mana ia o a volta tu proclame le oli si va a fa pe la sa away se ise fa mana tu no le tato ngana ni va ya so se me ta u ma se mana ya e ese mai ai ilisi me sa tu momo ya ona we fo le fa tala mai mana e fo ya mo fa fo man tu fo itasi o le e sa usi al tapo inga mau na ita mam na tina matu ai mo ta malo le lava tap tap po o le lava fo la tu malo si away tu ai ya e fo fo ia ta maiti ma fa na ia me so fo fa ya ya o avea fo teknolosi ma tu lang fa po nei um fai on tu mai de telefoni ma no TV e ma fa mata ila tu lang ana na fila ya lena po ieta tu official faus fa aus se tasio wa onga sa fatino nafi ya o teu fa longo tu e la sa wa la fifi mai ale faus ma tu vo ita to na tu ya papel po ita tele ona mai a we tu ai o le la o le momolinga mal fa usi me ngate le o le momoli mai ya mana ya e o wala tai fa ya el tiu sule na tiu sule na ya le la na que na tali foi le I tatu official fa usi mana ya mana to mana ya
Malo, va pe ata tau se vai ngavole le tau talanga fa na wa onga le o le fa usi le talo mai. Ya. Ele se me o ia wa mo me o mai tau tatu ngana pia mo tau sa. Fa usa I fa usa. Tolu minuta te nei le tula, le o fa minuta te nei le tula tolu. Ya, o la tara pel tatu leina te vala o mai. La te mi usul ta pese si lai. Pulea o te mi usul ta pese. A pe a fa alu le termine. La ta usul pese to vai solo a sunga lo pa ma na ia te le tapananga le fionga il tawaan. Mo tangata sa uni te mi uma. Le tama sa uni. Sa uni te mi uma le loa te mi sa wele tali le tangata. Ele fo ya lo pa se fai ngora au fatu. Ma nei ta penanga sila. O le peselea. Na peselea. Peselea le fata tau tonu ai le to inga ile au tu le I tau sanga le nei. Fa au le fo longa. Le va au tau. Le va tau tai. Au ai. Le ala o tau su le peselea. O le pese fo I wala o te loa a fa pe le fa fonga mai le tunu. Wala tau I loa le pesele nei. Ia ona usu fata sina mta o le pese tuai. Ia pe o to tau nei upo le pese fa pe o le pese la le fe tau le ia mai fo longa Ia. O le pese o le lau fo longa Samoa. Oi, lau fo ona na. Sa la o lunga le morunga. Ia. A o rotu le lau tanga e li tatu ta ta ia. Ia ti fo lai de a. O le ana. Ia. O le a. Lau fo longa. O le na. Sa la le na le tangi le pese fa fin. Ia. A o la le la o la tu dalo a. Ia. Lau fo launga mai ana mua. Ai au e to mai ti munga fa pe a le la. Ai au e via inu mai via tau ma fa. Ai au e via vai atu se motutu. Yo
Na. Ia, Vai vai lai. ka pesega. Io. Pesega le tapena. Io. Ia mo le ngan sa mo te lo te tau e fe tau le foi upo. Ya fa pe foi te mana te usu tu pese ia tu ane le lu se la ta lai tono ta o kia. Ole fa to afa fonga le tu no leo. Sa ole. Mo ya la na fai mai ta si usu pese. Ya le la fa to afa fonga le yo te le pese ina lo. O pese ai le pese mai o sinti sa mo ma me pe wa ita. Io. Ele e te lo tatagi le ia lo si fonga I lunga li to nga le na na ngo tele le la fa to o tango fa tali tonu le tunu le foi le si alo ase si lo si ya fa pete mana to uso ma pese le ele un ma poco me le fa ia tu ane sina lu se la to account o te uso te le pese o te uso te le pese la ele fa ngo film tanga ta pese ai uso pese ia pe o le vai ngala o por pese le ta o ia fe tau I tonu a fo I ma le fa o wina o le tato foi le o le fo longa I le va tau tai ia la ia wa mantua ia o Samoa o le tunu ia o le tunu fo la io e fo la tele le tato tunu e atu I wa vai e tato vai tu o ai lani wa I apsko ke lani wa o atu I Afrika o I Samoa Israelu Jerusalem o I tato tangata na vai le fo la o tangata io ele fa pela wa I upu fo I pi tala I fa pe mai se o ta ai pe lo salva o salva pe sta ngata fo le o mana o mulo to tapes pa tala va tu le copo se nava ma lo al feo tala fo bala oi le tu fai mai io e o le pista ngata fo le lo sau fa mai sole le ai la te pala ai la pese ta mai umat tala va tu Alex Tasi pe fo le singa le copo se nava ma vai lo fia tanga musica e tari mai ta le fa mai matua mea strong ata ia ole na ole sunga Ronnie Titus o tangata na o la toni o la toi o tangata foi le o la to loto to le foi musica o le fa fetaia tu sa pe fa longa pa o fa me mai talo fa balau talo fa balau ia te olo fa marot se fo bangwi lo va se lu malor se fua ei ia Fele sa urvalau. Yo ngai kalangon maravale. Oi. Malo. I miro mama. Ia. Malo fata. Na sa fa fonga mai ade usua mai lau pese I ma pese le no ma. Sorry. E que non pe voi calculo loco. Vai la sila. Ia vai le sa. O que o ka ele carinha se música o que fa con le yo leo. Yo na pia e lo saure leo ka ka loka. Ia ai nga fo le meio polo. Ia ka u fa fo le se kingo o leo. O ka ko mai va pega. Ia lo va tai. U se ku le pesiale. Ia mana ia. Alngi bi ko. Mana ia. Ia. Ia sa o ile ka ko nganga. Ia mi vo le fa mo lo. Ma fo ki e ho au ki lang ia. Ia. Au wale. Le ngang sa mo. Ia no fanga. Mana fa mo le te utu va le fisilo es foi tuafa. Se o ale. Ale. Oi, sole. Ia, ka ba ho le nga I lungo le pi. Elo sa kayo le nga su kamo. Ale nga I lungo le pi. Sa. Ia, au sa ku le pese. Ngi pi ko ngi wo rincon. Ia. Tai. Tai. Ia. Te se ki aku I la ngo ma ko le I me ku ka ringa le pe o lu. Mana ia. Ia. Mo
na matawhau ai sea. O mea ai lawa e tau pari ai, ue topi wai tau na via ole ai ta ke maon, ua lona upoponga pia pia mai. Ia la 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 la. Ia la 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 la. Tala tala ile la la ni lo pai tala pela la lo wale solo isi ai pata tala ya ai nga lo pai pai bona lo pia tala tau tau solo atu I tamata ai te leilo ai patu bisa ia la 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 ia la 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 Paftai. Paftai te lava. Matua o tol pulo pes. Tate longo fia mo tata musita tasi ole. O mo me fa afaleo ia pe tu ia tol pes. Paftai mo pes manaya. Manaya tel pes. Ia fa magi ako fo ile le nganga Samoa ni. Tatu aku ambil seorang panau ia. Pakai fo ilua ba se dua. Tai. Ne ia fiasi ia mani tele la fiasi. Tele lava. Tele lava. Tele mo sao. Ia. Maria. Ya se foi. Nai, vai lá ele challenge le no fuma nei matua. Ah. Nai. Ia. Ole termina o ele pese le sunga ale ki lenta o ele lo ai u a. E pe ele tanga tala no fala ngoto fai mai tua. Não, o feio por pessoa, mas nem a ter ele sal, mas nem a ter ele sal. Nem ter ele sal, já. Olha, ele faz por feia e ele autor pes. Já. Agora a mãe olha tala olha pes é moli mai lá upu. O upu ele faz tala. Tá te mala lei. Tá inor guitarra. Tá inor guitarra. Bem menos ele leu. Olha leu se fonga mana ia. Ya more wa tere yo fa pese ya ele fa fasileo fa afaleo na e tere fa I oi pese dena no fa no longo to va pe leila e matua la ya le sunga ya ale ki tulanga musika oi tanga ton musika tala pel tato leina pe to lu ta va au ya awa afa fo tolu ya to e awi na tu le ta talfo ona ole mo tato le valu ia po le tulai ono fa to ta to ta talfo au ya mana ya ya le was for 5 minutos te ne tolu tala tu pel tato leina sau solo o sau pese ya oi fe le sau le au le si ai talo fa valu Tarofa. Ia, wa vai la si le la wo mai ia. Ya. Tarofa lava. Se fo manuia tina, fesa o valu. Se fo manuia foi ia te o to umana ina. Faftai. Oi foi suafa. Ore fia fai atu asina saula ititile tuto tasima tato ngana Samoa. Mana ia te. Ya. Ole la amata atu. Ya. Mai ruma saulo tato. Whawhetai mo lo ua wanoa, o te fia whasoa I le tūto o tasia Samoa. Ona o Samoa, wala wiloa I le vasa loloa. Ona o lana ngangana Samoa, wala wiloa ai I le lalolangi a toa. I lana tū, malana anga nuu, wha Samoa. Tō whaina loa, o whaumuna mai Samoa. Oi, sole, nei te. Pele sa wele walau whamuina? Oi ngai wele nkonge. Ia, whaftai. Manaia. E se tangata wele tone le tau. Whaftai tele. Oi ngai ala lau solo. Io, e le whanoro roto a pei se solo na tole vai aso whai.
Le ai foko a whainge ko a kusinge ia, ko pe a kulo malau solo. Mana ia whaftai mo lo sao matango fie ma lo tansa pa ia foi o le mawhatala ulatu. Ia whamaro, whamanguia le li i ko ngā ruenga ngei vai aso. Ia whaftai whapena foi. Ia. Vai. Ia ia leina o matua lava matoe le sao. Ioi, le ua wha manuia ile fole tuto tasio sio tato o tunu Samoa. Wai pe o tonu le ano tonu le nao le amai o tato ngan Samoa ni te. Ina ia o fatasi mal tato ngan Samoa. Ia, na. Ia, le ala o matango fie. Ia, po fie lava tafo le larolangi o iai, Australia. Ia. Fai me sao Australia. Ioi. E na matari e feme. Malo le. Mai ia mai au kiran. Yo, ana le fewa ia nei tatu wala au ia mai mo mai pasi maloli ma wale van pepese mai tamai. Lena. Ya, alela. Matu fafi fianga le. E asile. E telo, le malie e mela le tangata le ave pasi. Au le malie le matautia ia au tatu le leia le pasi e matu au sumuli pese. E le ngata fa no longo pasi. Ya. Ya le foi fa no longo tu le. O tengia el pasi se tu le pasi ara e failan pese. Ara le o te yo. Ya. E se a pasi na sa mo me tu wai tu. Ya, ma vai sta do pese. Mara ya. Tani se va au. Tani tatu va au ton lima lo fatasi. Ya, mala mai tatu e va. Tatu e va lo ya va o sa mo. Toi fa watu tatu wala una tatu pesen na ya pe mai ai tatu wala au le tom fai mai tai tere la wala tom fai mai ta lo fa wala au alor se fua malor se fua ya se fua manuia ya malor e wo vidia ya o le mako fai pesen malor ku ko kasi le ngua oi aleki la tau sa o fera o pesen o le fai pesen ka o le matangi mai sai Ya, tangi mesa. Pokok ubilia kwale wanga kamari, bekami oisi. Oh ya ato malifa kauli ili makikia Samoa wolele. Oi, taro fai. Ya. Ya e te fa fome ya tato le tio, i ya so uma. Yo. Ale ho pesela mako. E luas fu paungi mak maloi. Ole matangi mai sai ra ko I ko masanga. Ya. Yo mai sanga pu. Wa kulala special matangi mai sai wai. E kele bueno fa no hola fa fonga le pese volele e ka wai senga. Oh, e pese sangi. E ota umole sam ya. E ya al mako wo pese la ngal matangi mai sai. Klap ya. O to fu le usure Corina. Yo. Corina ya mal pese la ngai kupulanga ko kadie la onga. Ole Samoa o te pese atu malafia Talua tu pulanga wato e tagia o pese nga ya mal pese kisimasi le pese la le matang me sa e mamalu Samoa o atunu pele va alongo ile angi malu o le matangi mai sa
Nga. Le mea la e mai fu yongo ma. Ma ko inga la vea. Tangi pone a Samoa. Le langa de lo ai la pesenga. Le ya avai. E sia so la ko da so ma lo fa. Ia mau so lo la pese umanga mtangi mai sal korkio. Ia manguia la ba to a. Oile suafa fa mole tama. O fale. O fale yonge. Fale yonge. Ia. Ngi mai mo ta. Ia. Aunga. Ia manguia la so a. Te la vai la so fale. Ia la fa tariatu moro. Lo mai tatu ofisa. Tatu fei lo ai mau se pese. Tai. Ia vai la tu. So de. Tama tua yo mtangi mai sa. Ia mana ia lo te fa lo a mesala pese de sa mo. Ma ia la e toi mau mai ia le sunga ia fale. Ia. Ia le o te tau mau no vai e. No vai e le sunga ia fale ale o ale. Ia o mai ia fa ngata tu ti kitara ia. Vai le o ita to fa ili. Tu vesi na il tatu pukala me o le fa malo mo fatunga. Ia. Ia msalo foi stemi ia o le a so tai foi le sunga tu fue ia me le sunga ia fale. Ia fai visi la tala ile. Ile wow le meta watu ni Wellington le foi ise le sunga fala le sa ye il tatu ya manete le lo ave fota fa so pese to bo ma ye ya o tama ya malo singa fo le ono sulu ya singa fo mo no winga o la ta la vo wala sunga ya fa le temini ya mo wala o fika ko la lo fa lo to le si fo sa le temini ya la lo po la ta fitus fulon ta usa ya ya no winga la o se te vitala vo po le luas fulmo tu po ta usanga temiri ya le la le wa ya mai fatalo fatu fo ya trenga le nofi se fo ya se fa simtoni le e ma futa mai ya me se fo to tele si na va le fatalo fatu sunga le copo yo po tami solo il passe le copo yo ta fo le foi Rocky Faleli ya ma lo lava le mafta mai rani atautas ya ma telo tu le mafta mai la tara el pese pese la le family sunga ya fale nei ma ya yo
Ia, toi wha watu tātou pese na ale matangi mai sa sae. Ia, ona o leo tau whai mele tātou wala au lea sile ai. Ia. Ia, watara whātu wala au. Tāna whai wala. Ia, toi alu wala au lea. Ia, toi tau whai mai pe wa pe fiau se pese pe whai foi solo. Ia, la wha o bel tātou pese la. Tātou pese na mare. Ia, le fo toi tau whai mai. Ia, salo le la sao me lor tātou wala au lea. Tā lofa wala au. Tarofa. O le la usu akula pese. Ia. Wa le wa umara solo. Oi. Ia. A wangano la pese kai mi fai le solo. Oi ia, nai ma. Ia. Sau tātou. Ia. A le la akula pese, o la pese. O la pese le pua le su ye ula. Ia. Mana ia. Rang o lo leo leang. Le pua Samoa ya fa ua. Le pua e au ngā tele mo i taua. Tau so usei mai le pua. Masui se fa solo mai le pua. Lona lanu ese wa eva aia. Malona manongi ua o pua ina. Le pua Samoa. Lo usei pua o te tiwai. Ya ue vanga. Lo usei pua o te tiwai. Ya ue vanga. Ia manguia lana na ia. Malo, tai. Tēne lama molo sau. Ia, manuia foi ia fofonga fai uma vai aso. Tai. Lo fat. Mana ia tele. Ia ole pua. Ole hale, le asa u mate, ole hale pua le pese ana ia le pe. Ole pua foi lea o tele o mantua il pua tau nofo e tele foi pua tau. Ale pua foi lea pua Samoa. Le tau tātou isi pua le pua Hawaii. Ia, le pua Samoa, le pua pai na pai pai. Tua pai pai ya. Pua e se le pua tau sang. Le manongi. E se le pua tau sanga nai. Le pua le fai le su ele ura. Ale fai me su ele ura. Le masine fai va le ia fuli le tamuti tui tuaniu. Ai fai ia la tau. Fai foi teu. Ia. Le pua na mantua e ila ia le pua na pe se pua lan piliki le se pua. Ia. E la no mo fo le se pua. Ai pai pai ele. Na la le o tua tu ele i fai te o e avile onga i te mina onga ai na ma na ia pira ai po talo fa vala talo fa ro se fua malor se fua alo fa tasi ma si la ei ya talo fa ai foi le suafa oi mo oi ya dai ya yo sunga mo ya au tu la pese aftai ja. Ia
Malo fa tai tele lava te te mai moa mo lo sao ma nei tele lo si fonga to e tau i lei malo kitara to e ini mai tama tuai o ya fa manu yatu le fa ingol vai aso fa tai tele lava ya te on tama e pepe se me tanga ta musika tuai ele umale matango fi pa leni le pa leni ma kitara awa pe o si me mata ina le no fa longo tu ye to songa la o si ma tu fo le umio to songa o pito o si o pese a umia o le fa ono ia pita ia mo meu pa o albe so te o ti o valu se furu ia ma lava le mana fa ai se tata pese le o tau mata pongia tu le fa ono ia no ki fa tai tele mana ia sao mana ia tele le pese mai le va ia a fai te fia folau to solo papa ma tala fe unga ma fe so ta ile lei ya mare aunga o tato fo i nei tau sanga na tato ngan Samoa wa tala fe ngai fo tato kala mel temi nei as ya mo nei temi sei to langa mai ia ki tara nei ma tu fo ile le levan fia nga yo i tama i lima o lai lava e tai fali ya mo ai pe o le avanoa le leilia wa tonu fo te o se temi fo ile e mawhai ana se mai fo tato au insidia e fala au ia mai se link fo ile velo ia afia pese mantanga ta wala au le link tu atu le link tu mai telefoni tu uru mai sau uru mai tato pese tato baba ia tu ia na ia tel ia stemi uru mai tato pokalam pese la na ia ia lo tal pel tato leina le o to e luas fu minute ia ona mai fo ile le pokalam tu pulanga tala vau mana tua o tato tu nei e au lava i le tūrai valu le fia na nei polipona nei le ngata le tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi wha mope ona whangafo e le fionga le lipule e leua whaavano mai e le vaenga lea le Access Radio le isi lua i tūla ia ona o whaatau ina fo le tātou ngana Samoa o le neiva yaso ia se tūle lei foi ia mo le tātou atinu ia meise foi o le neiva yaso ngana Samoa ma nei o avanoa le lei e mwhai e ona o inga umi tātou maftanga ona lātou whaaloalo mai ma au mai e foi le se la to me alo fai fa ta wai pele ngan sa mo ia wa mat foi le le sa e to foi ale to fe nu na au ori to fe nu ni au to fa Britania fa ngan sa mo la va me o mai to no por cara o joli o sa u si wala to tele ta o pese ia ta ro fa ta ole ku lu man ka ko te ki o le sangi ia e uma la kai mi le valu po valu na nei i ale le ki o ia tato le tio tasi ono te smatas famo ma tato YouTube ma Facebook alva tasi bena de la ngale i me nga o ma wa de ki o ale fia ia le lei se kai la fa ma mi ale ku tai lava tai anaia ia o pe o fia le na longo atu nei tato tamam tina ma tu awal ta pe ina le tio i le tu la lima le fiafi o tato fa o tato proclame e taula vali tu la e valuna nei o to fa fo mai pem to si le mai a tastolwa mal fa fo o tato proclame tai lava si lai to luas fo lo mino te tale tu la fa ya a mo wa tato fia e mana tu la o tere na mana nga luenga yo ya to tere le tato tu no fo la wala le pisi la wala ya mi se fo i wa tu fo ya onga nei fa nau na fa mana tu pe le tato nanga mana tu nei ia i le saunga le mua ai fo e piki nei whanau e mes fo i piki rau whai ngā luenga ia i le pisi e wala aua nei fo i lea nei a whaina le mawhauwhau na whasau alo leo le tāwale aua le vave le ita o aso whape nei o le tātou te ilunga o aso whamanatuina e te tauna maua me tata umal fia ia a whape o iese meu whale tonu nofo i lalo ma mawhauwhau ai tene i tango le ki o le tāwale nofo le mawhauwhau po se tūlanga e tauna e alu e tango fia le whaura le futawale pe te tauna e no fo le whale mata le TV e fa pe foi o lauta unu ia le tangata le piki le ia tangata le falfa nga luenga te nei ai lo atu e pe vai atu pe e ese mele na tupu le tanga e polta ma poltina falfa nga luenga o le fia mai o ula le lo atu piki tangata la le tauna ia le foi le ni me to tia foi e fa fia tanga na vai atu wa sui pola fa le ya mai lo aso
si sau o so mo sa fale fa long na I tamai le si fo la mo le tamo mai ya foi le fa ve au so metto be me no si so Iso mo ke wai kwa po. O fa yel na no fa me waso. So na fa me utupu. Ya fa mai se o le fie fo ngal wenga o li ia fa yang ya fa si fa pasina me o le so muri ne ngal wenga ya ki fa le tio ki fo le ngol la fa long no ya si fo la buona le tadie mai tamana vale eu sou pese ya eu sou pese re fa ngolo mo ya na te no fa ile fa fie tanga tana finga luenga ya o ai fo I inga ne taimi awane itu u fa uale le a foi le lo wita ya a fa pe wa fa ina lo ma fa ye se me wa fa ma fa ti ai ya ona e no fo le la vai fa tu langa vo le tu poi fa la ve ana na se me te do ai le tala no e se tangata e te lo e mau ai lo fo mau ai so fia ya na mal tangata e te tanto nuina e mo mai e fo tu anga le mo e ya ona tala no role ya I fa so ya fa fitau ya na umala ya le ya tu so longa le ya ma futa le matinale ainga mal fa na le fiafi os fo ma ne le tango fo po sa ile man lauti ne va ya so man le sa fa au le fo longa le va to fa ta se fa au ta to fo longa le wa ta to afa ta sanga fa au pel ta to fo longa ba ya na me la iti on ngal wenga le la on sai mai o te pole ta to lo wa una sau na umalona faida kuka la umutalo mala fai fe malu au ya fa mana tore man samo we risi vai nga ya auto ya tina fo ya afa pe waru fo I fo so fa fa ta o matu pe o le fita ma fa pe ta mali to te pure es me va li sikiria li sitile ya o me ai sa mo ne va ya so le o me ai ta ya besta pesetas yo ma ne tele pesena tang me silent to tamai ya pe ola to si fonga tu ai ana o sui me me fai ya ola to si fonga tu ai ana na usual pes ya ma ne ya o le si la pesena tang me sa ma ne no fo ta o fiafi yo fo ta wi le fo me le fiafi ta to wanga ya tu yai ya Lo tala pel tato leina. Oh no foi le tau api mama ile go tole la Pana chulo isi olocho Eyo mea umai le palapala Le manaya le mafutana Matu almanai panau Ai ole atu mea uma E aho mai le malau Pia pia na ole nei lalolangi Mai mai e iuma mai le papi Ai fai mai poi ole pocho Mana mea uma ole ai le matangi So ye te sone nau nau Te lalo langi mau na tuina nau Apa ye ulo taola Le aso le olo ta uapa masilonga Tau mea umalava Le pia pia sa matoe mo atu Te peo le laia sa matoe mo toatu Hau pea e le saola tonga E mapui ai whainga tau le polonga Na ole langi lo tanu moni Te pepese ai ma oli oli Pia pia na ole nei lalo langi Le mai e umalava i le papi Ai fai mai poi ole pocho Mana mea uma ole ai le matangi So ye te sone nau nau
le lalo langi maona tuina nau a whai e ulo taola le aso le olo tau pa masinona ole a e la saltari le a uma ole nei lalo langi le malo e ole sa olo tonga ole lili maoni po male tangi ia e usitai polo inga o ia lava na e polo inga a meio na lau sila pia the tata pasale tu sipa ia e matuale ana e unga ole ne olanga ile le pa tua ole changata le malama lama ile pupula mai lana piona te talia ya chamo monga e ala tule i talo sana ya so mole ne olana pia pia na ole ne la lani me mai e yo malava ile le papi ai pai mai moi ole pocho mana me uma ole ai le matangi so ye te so na na le la langi maona tuina nau a pai e ulo taola te aso le olo tau pa masinonga Whawhianga mai le matangi mai sae nofo i le tau a fiafi ia mawai atu le ngoto i fo le la ia e ia o le oto e 45 minute ia o na mga ifai mai foi lea o le au fai proklame le tupulanga talavau ia wala tau proklame se ia pai le tulai 5 ia o na toi mafuta foi lea ma le tātou atunu se ia pai la foi le tulai valu i le poa na nei i lunga le tātou le tio ia malunga le app o lunga le Facebook malunga le tātou YouTube ma matua ia toi whamana tu atu i le share le tātou Facebook ia ai mai se foi ia subscribe le tātou YouTube pe whapea te mua lea ue mai moma iai asiri lai ui ia le wele si walau pistanga te pese le ua tau whai mai talofa le walau talofa oi ia oi kafa sorry ke do e le wa ke do e va de pisio le nga sole nga le fa kwa uma appointment for ma i do bilia kwa sawa ya la ka vala ngia la kulo ulu le lua pese le sa ia no foi tau fiafi le pese le fo la nga oi o ka ka nga le pe ka kai le e fo nga o tasi anse ko fale mo sole ke do ari ka sole ke fa ko fa longo fa pesol fa pe u mare ka kai o va fa ngo ka vola ma ko nga ko fiu le au vai mai ko va kula le au mai o mo o tu leila lo le au va o ke no va sole fo na ku mai so kai o ma no o se sengi na u ele gatele au ale au mai ola ma o foi ia no le sina pesanga nga so mai ia sole sele nga for ka ka le ke le ori ia va feo tamatu ai o musika sa fa fonga ile o fa kasio le o fa tasi le kitara mane ke do kasi mam sidela ia va ngel fa fonga angale ku se fa ko fa long ale pese ya sola wa va ila ma kama foi le ya so nga fa yo ko la ngai la so viu su ese pulu ia foi le fa manga ele dia ngai wa mori peng singa sko inga ka ia fa su wan mi ki apo ka kami ma sole e sa lo la ko nga pese nga per pesare ia sole vai mo kwale mo fengo ka fila ka aka ke al fala vole amo lo ko ka ka koi pau ku sala ka ke mo boy ala wa mau lo ka ma fo ka ingo ka denga pese mai ka kai vole pero ngai ma fo nga lo boy mo wala mana tai le pese ala muona lo matua mo si ainga tua o ia e a fi
Tala miti afu e afifi ina. Ya. Tala la wai akama sabat. Ai nga ko di uma lo ko me. O nga akama lu moka. Wala aulo lang kama ho. Anu fa me au ngale. Nga pula yo so ya kasi wa ma ko ya kasi le go fo le sia. Manguya la. Ya, betul. Tamaya ele o mai ni pese ma. E o mai fa tusa pese ma. Sa le. Ya. Ona umana ata ala mua ne male matua mo si ai ngatua o ya fifinga tamai mi tiaf. Le ole vai ngata o fo vala o me mta fa. Ole to fa so fio la ngona. E ma fu ma le to fa fanguina me o pese tuai. Su el pulu ai fa ul mori pese to. Fa un sipili vole le a. Ya, sinai. Ya. Ya o mi tato ma fa o se fa ngata te le tom fa me le tunu. Ya, ta la si vala au. Ta la si vala au le. Ya to tala tato le na pe ata le ma ya tu le ono fitu valu. Ah. Ya, le we vala ta lo fa vala. Ta lo fa. Ya. E o lo fa. Ja, maar dat is even Alec. Maar, ja, wo ke ile, kakaro mkapa. Okay, for le veo na rodi. Okay, for. Ore ku nga wo ma fa wi. I ka ko fo fanga ye fai a miselo ngang kamo. Okay. Ore mera e fai ra ka. Pa fe kai ore Pamangia mas ko ingom ka fa ngora pes. Ai peore. Ai fa kai me siri. Fa kai wo sang ngi sira. A fa pengio la fa bu ku. O ka ka mo ka fa mo ka uwa. Ere se kanga perele. Ya. Fa te o ka mo ka fa ka. E mo ya ru lo. Ya re fa kai ro lo ku. Ia kongu ia fafu. Ia. Ai awa nga fa pera isa mo. Io la ero kaloka. Awa nei. Ya, levanto Alec. Ia ki o mka fa kai mo fa mo ia mo wa me se ngang Samoa. Tai te tama. Ia le ia lo fa mo ia wiki. Tai lava. Ya, mane. Malia, tala to ina. Ia no mo meu suanga e mari. Ai le mamla male Alec ile. To mo le mana lo mai tua. To ave ton. Ya. Kasi ya, ke no la fa mutai tavala. Malaya. Ai o te afo i o le tulai lima ia tatu toe. Ioi. Ia o ne ngalo i toe o pei foringa mai toe to la lowina tu tatu lisi o tatu me aro fali tulai lima. Ia. Ai pei lava e tau na mau mai se vaenga o le tatu whinga palota i Samoa. Ia, istem. Ia, isi temi. Ia, ele va pe se su mai sunga tufu. Ia. Ia po feo ia no fofuanga pe tau na mau mese se unga whinga palota lo nei tu maro le fai temine. O ia sawa le tu maro. Ia, na. Ia, fa taimu le atunu umbo le fatasi mai. Ya le ua tapena mai le programa tu pulanga tala vau. Ya ai fa te tele lava. Au tu te yese le mau periki o lau le tio le tasi ono te sima le tasi fa mo le Facebook ma le YouTube. Se pa ia le tu lai valu i le poana. Nei to 5 minuti a tale tu lai fa. Let's move
se i toe au au I bailaina le vai ua paatu saina I le ta ele ngai pete sa Apaua tusia oi talo Samoa Saina le ta ele ngai pete sa Ai ua lava ia lea tala
Ua fa minuta te ele tu live file nei as for ile aso e tolu. Aso no tolu le masina. Masina ono le tau sanga lofa musi. Ua ia leo tatu tau mai foi nei tu la. Le tu la foi leo tatu pokalame tu pulanga tala fo ta lofa. O leo tatu fa tasi nei male. Tu fine ya ana talfa ana. Talofa malo se fo i te wati fa talofa fo i le tatu au fa fonga le nei fiafi. Fiafi las farili. Ia, ai wa malo tia fo il tato pot fasa lau e te wati ni fo ia fiafi tato pokalame tu pulanga tala fo. Ia ai pangale wa le fain fata se me fo il tuanga nei a Mari Biona Masania ia ono ni totuangia fale a inga foi. Ia ai le wato se sila mai Samoa ai mai se ia lato umolo fa fonga mai nunga tato alalio. Ia le umato fa atasi i maltamaita ia Sina, Janet, Alisana. Oh. Welcome. Malo so. Osina, ia Osina le sa manu malo i le tauvanga launga. Ia ale vasenga ono le na fatino ina ile asolulu. Ia i le hall ia ko le mauta fo ia le aunga Portrush College. Talofa Sina. Talofa ana. Talofa il tato au fafonga i Samoa Capital Radio si fonga laumua. Talofa. Ia Sina ia mana ia foi. Avatu le taimi nei ia mfaifiana e introduce ia pe fa iloa foi lo ia oi ia oni no fo imani afio anga ia linga tai leo pe fio tau sanga ia mana yo to up ona yo matua. Hello ingoa o Sina Alisana e se fulo tau sanga. O te sama sa papali i palauli masat paitia. Malo fele onga yo Sina taimi. Winley School. Winley School la nei polua. Winley a onga ole primary school ona senga tasi ngai va senga valu. Ia le fone tau sinio ai foi ia long fana o Winley. Ia ile tavanga la onga la solulu. Ia le pena man malo ia le la to sui le amel va senga ono. Ia tavanga la onga Sina ia we manai foi fai loa ia swafa po ingona yo tu a ona yo matua. Ia lo fa pion tap tap po ai mai walau. Lo sao tato pokalami nei aso.
Olo tinga o olo tama o Kerenisi Alessana. Olo tina o Talalele Alessana. Malo whaftai. Te wati o se tasi leo alo nisi foi o se tasi foi o tata o whaingarenga foi le masani o nao mai e fsosani foi le ka muta. Ia ma le whalelea foi o tata o fisa wasala nei le sunga ia Kerenisi. Ia malo whaftai. Ia mana ia. Si fesili. Pe to afia ni sina tau vai le tau vanga na pe na oe na tau vanga oe pe na ima ni si tametina. Na tau fa atasi na tau vanga. Na se fulu isi tameti le o le tau vanga. E se fulu la na mai poru rua pe au fi ai mani tameti mai Wellington ne. Pe foi sai foi ia onga fa foto poru rua. I pe ia. Wale na le foi awai uma foi ta tu le la unga foi se tas foi alo la fionga ya la wana ati lawa le ventai na tu foi tai onela ia alanga la ya onga tai taita e se foi la tau vanga le na fai le sai i uma tau vanga le fai por no ingo tau vanga Wellington ni sina wa ave sina le polo Wellington mana ia pat me tatu mana ia te le fa Samoa sina i te wati sina le alinga ngana e fa ngai o tau le fale e tau ta lai pes ia sauno to iona i o matua ngana Samoa. Mana ia te le Sinan whanau oi nei, pen whanau oi Samoa. O whanau nei. Whanau nei. New Zealand born, e te wat. E leid wa Samoa. E leid wa Samoa. Peo mea le tele na misi e tātou whanau. O tele na ele o whai atu foi la o lola o whātou nua tu nei mātu. Le ai, ese tangata. Peo mea le e tele na mahalosi nga na isfana o no lai fa nga ile fala e mo ia e tela e le aonga fa panangi nanu o le aonga nanu o fale o lo pelo oh can I have a $2 did you sell $2 e tu lo fale te fa sa mo le peo na ya tia e mai tatu ngana me tatu e o rua ia talton foi me te mitanga foi le ia no ma inga ia o tene mai sa pali ia ma felicino tina Palau lima satu pai tia pati mai ia e tatonu ia ai e te wati le lava tu e tame sin tatu whaafifianga ia ai sauni mai loa ia te mai tai asina la whai atu lana launga nana launga lea sa whapeona manu maa loa i lea solulu mana ia whautuanga mo te pulanga nei tu la iwa minute te eri tu lai wha si whonga lau mua te pulanga tala vau Fatima,
mama Pinga mayono wolanga ila Amene seki men sasa ia ila Peyo fukuanga shoko inga pe ale pisa Oki whalongo liengi o karinga E ufale aku ai sole se kupule nei Pe a whai so ai Dunia la vaa malfatunga fautuanga multipulanga aya e nga uma fautuanga le mo tatou whanau i mo tatou le o matutua e tala vau lava tatou la ha tatou le o lua o las faraile a wa ta o las faraile o lu weekend le a tatou o iai o le long weekend long weekend tele tatou na tatou pui lunga la wal tele e te tele o a onga tulanga lua fo i primary schools. Leo lo fa pe ona le ini a onga le ini a onga le so. Ese? Pe o le famalino la to teachers only day. Oh. Long weekend la pe la sina sina le. Amu ia i lato. E le faisa wa onga nei aso. Le se a onga nei aso. Pe la mali. O le fia sina le aso. Yo e. Ana fa fia what so it's fia. E fia is time ia o. So ia. Fa malo ia Samoa va pele fato ai mafuta mai ia ono matfatasi atu masimato malo ia o Sina Janet Alisana vasenga ono ile a onga Winley le na manu malo ile tawanga la unga le na fa ile solulu ia mo a tulanga lua tono Wellington ia ai le o sa uni ile tamalo ite ia e faila na la unga le na manu malo ai ile twatsi lo leva no ia Sina manu ia o faiva Sina Whaatalo whātu I susunga I whamasino, mātua, mawhaia onga. Hala o ingoa o Sina tapalo filangi alisana e si fulo tausanga. O te sama I sapapa lii, palauli, masatapai tea. Tā lofa lava. Wha wau le folaunga I le waa o tautai. Wha wau le folaunga I le waa o tautai. E wha moi le whaiva o tautai o le vasa. I le whaasino ala le la, ma sina mawhetu, I le savili, I le au, I o le sami, ma manu whilelei. O le ngangana Samoa, o le ngangana lono tolu lea o whaatawa ina ele malo o New Zealand, o a ina I tutono a onga. Whawhetai tua ama mātua, sa lata a sa ina le ngasua le tai au, I le whina wina o le fo I wha moi. O le soifuanga a tole tangata Samoa o la ngangana. E tāua lea o ina o le ngangana Samoa ai maise lana whaonga ina. Mua wha le ngangana I tutonu o a inga. O mātua o whaia o ngā mua lava o le tamaititi. O le amatanga leo lono o langa awa o ina. E le ngate ngangana Samoa ma isi vaenga tāua o lono o langa. O te mimite la o ngangana Samoa, awa la o ngangana mua lea o lo whaonga ina I tutono la o a inga. Lua whao le ngangana I tutono o lotuma e kalesia. O le tū maanga whakerisi anu, e o whaatasi mo ngangana whaloalo a le Samoa. E tāua tele lotuma tapua inga, awa e whesoso ani, mo le whaatū mawina o le ngangana, tū maanga a Samoa. Tolu whaawau le ngangana I tutonu a onga ma whale a onga. O le isi le whaawai mautu, e sanga wha mautu ina ai le maa lama I ngangana. Ianga lulu e whaatasi whaia onga ma mātua, e whaawhai ngofi I whanau, o na maa lama I ngangana, ai masilana ngana mua, mo le a ngai I le rumanai. O le whaatawa ina o le ngangana Samoa, o le tātova ai whautele, o le tofi ma lo whaasinamanga mai le atua. Tāo fi maula tātu ngangana Samoa, whaawau la tātu malanga, ma le matinoi tau no manuia. Manuele vai atu ngangana Samoa, soifua. Malo sila.
vaula. So, oka semana yo nga sina a ete wati. Sina lale umila na oila lau. E vai aso e kasi. Tasi vai aso it. Tasi vai aso. Fa pela ole pepale lo tamiti le na. E umi atu le tasi vai aso e o pepale lo tamiti ale wa o sina lau. Tasi vai aso. Ma wa umma. O tato ele au tato mahalo sia o se. Launga tasi vai aso. Sina lale umilen tu mai famasino faya ma it's tauna if you mean utelena tu mai felo launga. Na tolu minuti. Tolu minuti lentu le fatapula au le taimile na mai. Ma na ia ete wati fo ele o faunga ina sina ia ngana mautua. Peo le vainga le sa telefoina sa no ai nisi tamali fo ne vai aso. Ile tato fa aso nunga le tatolitio. Ma na ia la unga fa na wa mesela ia sina ia mala tupulanga laiti. E awani faunga ngina ngana fo ina fainga ta. Fainga ona mana mai tamititi le fa ia. Le fu nei mala mai fu ia tamiti laiti le fa lungo. Wa tele tato e fo ia this time. Awalu nei me po me fa la vela u fa lungo lo saulo lang fa tu nei ya te milonga yo na te va ai lo le pu me ai po la le me le ton ko ise apu tono le pu me ona lo le mal malama sa oi sina oi na so ai ni le tu singa o launga o matua fa malo malo Gary sa tamana tato fa malo atu lava I matua ia potua a fo ia te mai tai sina fa tai fo le puti ona ngana awai e se e mawani alom fana sa mo fana nei o mawani ngana le mawai sina ia ai malo sina fa tai tene le tele fa awa I pea ia le tau ave ina ngana sa mo sina o ia sa fi mana te alu stono tau vanga pesa fa ia tu ia dad mama mia alu tau vanga la ngana fa pero ve dad awa la wa ona fa tu ia te pena fina ngalo la alu le tau vanga o fina ngalo e te alu le ai la tene se tene mani motu ia te mato tene o tau ia wat le fa mai tau watu e te lua e kalesia fa tasima ma sina ia ma o tamiti le ia o matu e kalesia o Newlands nai ete ma lo faftai o tamai tai na ia sina ia olona fo ia saule mo tato vai aso ngana Samoa ia au te lo fa malo fo I faia onga fo I ole a onga tulanga lua Winley le sa fa peona tape na ina fo ia lom fa nau ia awala vale tawanga le faila solulu ia ai sina e inisio e mana o e te momole olo faanga ia pe o le shout out me te momole ni olo faanga I po ni awo na yo matua po so se sila o mafuta mai fo I o sto e kalisia no te fi fatalo fai mai fato fai fa manui ele fai unga vai aso ngana Samoa wo makanga tanga sosoni mai ha malo faftai e te fa malo fo le fengo nga pa ia le tua na to fo le te le na na fa fo I male fenga wa onga fa fe out tono we te o le na sa le o le sia matanga fo ina tato malanga fa ali ngana wa ole I le on fe au le ya o ile tu silima wa e ser tu fo ile masan e mal tu silima pe fa api o fo ile pe fa asola sa tu silima o te mile na wa ngoi e me fe au what's your so nice wa como que Samoa fa pe nga o malo ku silima ya foi man numera ia mal fai tau tus pa ia awa e alu ne fai tau tus pa ia e isi upuna I tono tus pa ia kwa ele mau I ngana fai tele fo ile isa sina le mai tau atu e lo so lai titi e fia tau sanga si o te lai titi e ono tau sanga e te wo no va ai fo ile uso lai titi o sina o ingo ia lina le o fa Samoa tamana e pete fa Britania to ia fa Samoa mai sa o tamai ia mo le fa tai sina fa malo foi fa tai foi talia mai o le vala aulia ale si fonga la mo e te sawa e fai la unga ia le na man malo man via foi ia a onga foi ia nenga te ia o le lumanai
E alo ni manai. Ite. E si vai tatou pakala mes pese. Ah, pese lea. Sole. Fia ini tamati. O te loi lofo e sinal pese lea. Pese lea. Fia vatu. Ma le ofo pese na to brothers. Pese mai sina. Super Mikes, not to brothers. Let's go. I didn't know we hurt so much without you by my side. But I don't know if you understand the pain I'm carrying inside. Cause I miss you every day, every second of my life. And you should know my love for you was never a lie. And everything you told me is true, and you're right. But before you say something, don't wanna hear you say goodbye. Can you please do me a favor, because I've been waiting for so long. And all I want for you is to listen to this song. Pelo yo matua, te leto firmana tua. Ai ba ai oi, ele vale a lotina, e fai ai ni tala fa apena. Isana tama, le ai funa wa ulava. Na se ai ole atu ile ama. I wanna lava moa penina te malu lo fatu na au mayele tua moa I ote via avatu lo ualofa iete o lo ualofa fa amalu ni fatia usola fa atau no ota no omaonga iete le fainga o ta o me awa ete popo le fua itala efe avea imai ele lava se me mawai ai kisi mai se yo fa ngalo atu ai o ne itinga atu Tema, va
I said, people, are you ready for the collapse? Fearful, no, I'm a towel. How till solo, so leo, what's a fear for alone? Tinga, olila, tau sulu, solo ilea lo fa. So, ualo falia, ya oele mana mea. Sefuna esauia, so leo, what's a fear for alone? Makuma ya uvai, malo falele, suma ole faleo, e malulo na ati nu foi e fear for alone. Malo songi tasimai, la upele ua umaile. Saulo ufia talanoa, musu atupea ilo talinga. Kai atua se tala, e matu ai mau uloi mata. Moa yo se avenga, e taua moina ile tele tau sanga. Che ie alofa mai, ulo uola wabaiba. Sefuna esauia, so leo, what's a fear for alone? Ele na fatunga na ya weno ma Chris Jess fale o nei tu la afa ua afa nei tu la fa nes for ile ese le timu ngau tato nei Wellington ya ana o te vai atu talusia e timu vai aso e la fier weekend awa e fufuanga le tau fai weekend Ini fofuanga, ini go fofuanga. o le lotu E te wateli fata ma lo tono tato pot fasanga. malo ia leo le a si tatu le tatu la ngale o le launga lea mai le atali ifo ia Aquinas i lawa mai le o lia 8 mai le aunga lea St. Michael's ia fio anga taita i loa hat o le foi sa tau vanga le sa tau va isina ia alea si leo le a tatu le na launga senga valu lia 8 si fa fonga mai la tatu launga lea Talofa lava o lau ingoa o Aquinas i lawa. O te tausanga valu i le aonga a sangato Mikaele le ale kangelo i taita loa hat. E nau la uainga ai mai se lava o sia ula mutua. Ina ia o i loa ana tautala ma malama lelei i le nganganga Samoa. E ita tele o ia
Pe a fiu e tau wala au. Pe whai mai I au I se mea e mangao e whai. Ai tuwai o na tali atu. O lana tala e whai so o mai I ate au. A o nanu atu ia oi. O lona wina ua o wita. O u grandparents, bo matua o si o utina. E le whenunui mai I ate au I to tonu o lo mātou a inga. O lo utina e whai manaunu mai. A o la ua, e tautala mai lava I ate au I le nganganga Samoa. O le mātou lotu o mea ai mai se o le lotu afiafi. E whai I le nganganga Samoa. Wa'u o te wheso suwani I si o ula mutua. I le whaia o le tatalo, ai maise o le lawina o le losolio o le mātou lotu afiafi. Whai mai le whautuanga a si o grandma e aua o te popole e au le whaaperatania. Ai a o mua ia o mālamalama ma ia le leila o tautala I le nganganga Samoa. Awa, a le leila o nganganga Samoa, o le awha pēnā fo'i o na le leila o nanu. O le au tū o le nei tausanga, I le whaatau o inga o le nganganga Samoa. O le whaawau o le whaulaunga I le vaa o tautai. O lona winga, ia tātou tamawhai e whaawau, ia aua nei mate, pe ngalo la tātou nganganga Samoa. I le nei vaenga ua o iai le tātou wholaunga. O le tautala mo le tusi I le nganganga Samoa. O se vaenga taua tele e mautino ai. E le muta le wholaunga a lau tātou vaa. I le nei vai tau o le mau whaafi tauli o le soifuanga nei. Ai maise o lo tātou soifua ai. I nei atu nuu I whafo mai o Samoa. E whaalonga latili I poto I la a o wau watu o lona tamā. A o le e whaatau e mu. E le whaalongo I la a o ainga. Whaafetai mo lo o awanoa soifua. Oh, Aquinas. Ilawa. Year 8. Ui, aloha Aquinas. Ia tali I lea. Nai atili a mani alum whanau ia. O le la aitia lea e toanga e. Sa o le toanga e tawanga launga. Ia o te loa e te ta o le ta o me Samoa. Ia. Ia o te loa whina whai tawanga launga o te loa pina e awai e tawanga launga I Samoa. Sa o awai ai le ainga le sa fai. Ina mai alo le tawanga launga fai lo le ainga. Ia nana le la sa fa poto I mātou le lau tapua. E mana I fu tawanga launga I Samoa. Nei e tawanga launga wai whai fo ia tawanga launga le aonga lava ia. Whasorola ia I tawanga launga I tawanga mai aonga pela le tawanga le na awai e sina. Ia male ali ia Aquinas I lawa. Ma loa te fo ia I lato alum whanau lea ile I mawani lato whailunga. Ai lea na tau wā lava. Ile tau whailunga. Ile tau whailunga. Tau le hasa. O awai. Ia. Pena e learn mai nai lau launga. O lau sao a. O lau sao leo tato vai aso ngana Samoa. Ele tu mamai na fo ili nei vai taimi. A tau lo leua. O leua amana I e New Zealand tato. O le lei. Ele whape. Ele se Samoan Language Week America. Sa. Ila ku America for me. Today is Samoan Language Week here in America. In America. No New Zealand le aso tau Samoan Language Week. All about Samoa. Nai tau so ni mai ka le ta unole America. O te lo ka le sa I ma se nanu I America ya sola. Te lo le fatu a fo I mai America ai sa malanga fo I. Sa te le ama wo I so ni mai mapokala me fiafi. Ia o le whatawa ina o ngana Samoa e te e tangata e tamaiti fo I o mai nei peri ato le ono masina. Ai au ti Samoa pe wangalo fa Samoa. Sa oso. Te lo e le tamaiti tia matonu. Ai sorry ale tamaiti tia matonu. Au ta wale ngoa, au ta wale ngoa. Ele ta wale ngoa matonu. Ele ta wale ngoa langa o tele nu. Ele ta wale ngoa o le si onu ule. Ai la tamaiti fatu a ono masina na Australia.
O le teine, au whalonga atu. I tua le, au wala le, e oanga i tua le matau whale. Mai, eo! O le papalava e fo ile i le au wala fo ile wa wana timunga. Eo, o molo titino atu. Ana no saulo le siaso. Ai saulo e piana sau e whaangoi atu e le tauanga. Ai saulo la tuilo. Ai whai mai. Can I please borrow your towel? Safe space. O whapea. O ia. Ia o lau whapea. Oi pe. O wata te li. Toi sa wai New Zealand. Pia ngalo la tawasam. Ai whapea. Mane whamanatua. Sa ausole. Awali o loi whafo. Ngalo la tawasam. Le whapea. Tau nu o lol vale le Auckland International Airport. Sa vale su le whafo. Le koe mga mea lol Samoa. Le hai. E o mai Wellington. O na ia lol Samoa. Teu tona atu pa. Taua te le. Mana ia o le tatou pokalame tupulanga talavo. Ia whamana tuina lava o le ngana Samoa. Ia male ono smutau sanga. Te wati o le tuto o tasi o si o tatou atunu o Samoa. Ne whain tasa vali fo i fua i aso ia. Te mantua aso lao o wharisisi ngā fua. Te loe ni whaisa vali i le vai aso nei ona o COVID pe ona. Pe ia sa. O te mantua le te mina le whamana tua i le 5 tau sanga. Na i Samoa te mina? Samoa te mina. Sa tau lo 5 tau sanga o atu lo male. Whai lo le o atu lau Air Force New Zealand. Whai la tau fly pass i lunga va. Uafo al vale. O las foi na. Fa fi fo liu pi fotsi Samoa. Laki la ia la oile nei Samoa te. Sa o sa fa fie le. Fie le awa o lis foi alo Samoa nei na ali campo. Ia foi na le na fa vai al fa i na i pi fotsi. Tamiti va vai tamiti tina. So ia na. Alo fatu po kalame turn na minuti. Ia on tatou si ats foi le si vai ngal tatou po kalame mana tuo le tu lai valu. Ia. Le fatu fa mai ai tatou tau tua i lunga tatou ala leo. Ia manunga tatou ala tanias faile. Mana ia. E si tatu nei fatunga ia, fatunga fou. Fatu atala nei a pepa i lau tatu fatunga ia. Tai lo nuna le tiso. O le uso ia Victor Elisara ma le pese. Tasi ai a fe. Si ai a fe o lo uneola o tia oi so se tai mi o neola le tau nu unga le naula ta ua tau tonga le ai se ta si fa luaina o le rosa o te te malu o la uma amora. Malanga mai vai do kai le kua ngai e kau kai. Lau pele se fusi mai o langonga o suere kai. Fale a carvalho fica lai kan lo sa funga mamoi ai. Vai makai barku ia anga nga mamoi ai le kausa. Fa pengare mukie le sau mau ka inga mo elo wow. Ma mora yo langonga le ki yo foi sora monga. Lau pele kasi ai afe o ia. So se tai mi o
say, yeah, yeah, yeah. Tasi ai a whelo ni ola. Manguiru ngani fo. Victor Elisara, malfatunga, tasi ai afe. Il neas for il fai un altato vai a solngana Samoa. Moni le malo ete. Ia o te rofo o le si vaenga le e te le la vaina o ai foi fa Samoa la non fa na o le usu. O songo pesi Samoa. Vai lista mi te tau le fa Samoa mai ai a usu pesi Samoa. Wa manino al fa Samoa. E a tau tala nele lo. Pila le pesi le o me ai Mali pulele tama ua matoma wai meale. Ilo lea kau po pese. Ai fina le o tele me le pese ka. Sa oi wa tele e tele fo ia tamaiti papalangi. E a faia ia o ma mata. A pepese mai nei ia tamaiti pese nai. Sa oli. Anai e tele foi la le onga fa Samoa e tono a inga I pe afi fainga lotu ia fiafi. I wa tatou tu sala va pe mo mai nei atu no fa. Ai fa sala le lina na telefone. Ai e fa tau ala va le ngan Samoa ai mi se pe a usu pe se lotu ia fiafi. Fa feta I le atu. E se lo mi mita pe o va ai atu nei tamiti o isi anga no fa Samoa o usu pe Samoa. O lua o fa ni vai aso o ile a onga le toi fakari drama school. E telo pe se Samoa lo tamitina. Oh ele un tamiti Samoa. Ele un tamiti Samoa. O palangi mo tamiti mai latu no o saina. Ia mai tamiti mai isi tunu America palangi ai lo o ma usu pe se ia pe Samoa. Se la fa Faftai lava mole amana ia me o matuanga no umale. Ese mal tu fia foi. Ai lo foi falsiva Samoa. Mana ia. Wow. Mana. Eu. Mana ia o ngai nei. Ia. E fa am ia foi ia tatou le fa malu e nai fa ia onga foi pule a onga fa tau tono a onga. I wa tele lava pese ia matau loto ia tele foi fa lato tu singa fa lato e lei. Ia. Fa malu nai foi le ngan Samoa. Samoa ia tau ngan Samoa ia so uma. Pela wal tatou tau I si fonga lau mua ia. I fa tau wa tatou le fa Samoa ia so uma tatou ngalwinga. La foi tatou theme o tatou ngana Samoa. Le fai mai fa au le fo launga I le va tau tai. A fa palangi continue the voyage with competent wayfinders of the ocean. Me tau fo launga. Fo launga. A fo lau fa atas. Ele fa pe la wan aloi ala lo pau na oi. Vai uso. Jump on the pau and we alo over there. O le fa atas. E fa atas to pau tele. O fa atas. O fa atas. O le whainga malanga na tau manuia. A te lo foi mantua tele ia na whai whaasua mai ala songa fuwa I tato tautua. Ese o mar whauinga nei, le whauinga ina e tangata o le theme ia pol manu lau tifa ni tau sanga. Ia o isi whai mai o le tau tai e whaatusa lea I le pule le ngaluenga. Ia po le tamama tina le ainga tau tai. Ia pe o le ainga atoa ia pe o pasese o le va. Elle foi la passe, elle est tongia. Ya. O tatou Samoa, fai ai le alofa. Ai foi taimi. Le ai. I wa alofa tele. Le ai. Se se na tala. Ama ai. E tau ina a sama piki mai ia le pasi se mai tua. A fai so ala la mi o tangata na no mai fa mai faftai lava. O lo le sia so vai tau ina. I fafetai me fa tau ina. Ele tua ta vale faftai. Tang taping tatou vale faftai fa mol. Iwe. Ia na Samoa ia tatou pokalame na o te lo foi. Ia o le tulai lima foi ia fatasi mai foi le sunga ia tu foi. Ia vai poani si pokalame o tatou tautua si fonga lau mua. Mwen fa awa watu I tulai valu fa toa fa amuta I tatou tautua. I lunga o tatou ala leo ia awal tape ina lau le tio pe atale lima le ai le mai al tatou tautua le lima. Mana ia. O le la fa ai ta pokalame. Iwe. I'm sorry. Ela mau. Asi famoli atulo faanga. Moli atulo faanga ya lo futiai. Nika en sopa faete. Ana maloi mana ya iti. Iti. Mana ia o isi ta wole fa so mai o le pe
Whaasoa mai whatatau mai a sina. Sa, whai mai. Lea walofa mai a sina. Malo sina. Ei, malo lava. Love hearts. Oh. Lea ila. Iwe. Ta ulo love hearts. Wa lofa me tangata ya. Yeah, whaftai. Whaftai mafuta mai il tato pokalame tupulanga tala vau whawhetai sina. Ia o sina le tutonu la wale potu whasala. Ia liwa whase tua ngalu atu. Ia whaftai fo ili sao alum whanau. I le whata waina ngana Samoa ni vai aso. Malo lava. Oi, si shout out for si uso a lese. My brother lese na whaalunga mai. Paua nil temi whaalunga mai la uso ilo pokalame. O isi temi. My FM. Lese Machara. My niece. Sui mai lau whaafonga. Sui mai lau Sui mai tio. e le whasamoa. Ki whaape lunga le tasi o no tesi mal tasi. Wati atua. Fonga lau mua. Iwe ia, stato whawhiwhianga i te ia e whamai e fo i tato pokalame nei awhiawhi. O le pese lea. A talo le pese lea. Ia. Piwa alu na i tua la uolanga. Te mana tua ia sora i Samoa. Au tamalei. Ia manuia le weekend. Long weekend. Asunga fu mantua. Queen's birthday. Si mantua si lo matua le inge nani. Fai mavile i poa mai. Whātu tina ia Queen Elizabeth wha. Stato tupi. Manuia long weekend.
Mano whaftai o le whawhonga le tautua le sifonga le lau le teimi o le fiafi le ua toi 2 minute o le tā leo le 5. Tātou whaasala launga tau lava le valu le pōna nei. Ia mai alo le pese o le whawhonga mai ei o na o tōrau lauina leo nisi o le whoa i le tātua tunu o le sa mawhai o na tau au mai. Ia au halo tō si le fia mo le si le fia le tunu o lo ngā solo mai pia whaftai atu ma toi whamalo atu. Whaftai lo tō wanga le lei o lo ngā solo mai pia ia nisi le tātua tunu. Le ngata o tātou Samoa, le o tātou uso tokelau. Ia e wha o maino nātou au mawhola ma le whasosani le whamoe moe le tātou li tio. Toi e whaftai atuai le anga le lei. A mai a lal tō lolo wina o le lisi o na i lātou ia wanga le lei mai. Pea no whātou le tio whoni le whaile aswhaile ni tēnei. Mai lewa i le asonga aswhaile asonga fua e whaasolo mai ai le asona nei. O lo ngā whiwhio mai pia le mamalu le turu e mailo nātou au mawhola. Ia ngal tātou whamoe moe. Ia a mai anole tō lolo wina lisi lea. Ia ona whafonga anole le porkalame le ono sifuru tau sanga o le malo tuto tasi o Samoa. Lea sa whaia le pō lea so lulu o le vai aso nei tali malo i le fionga le komisina sili o Samoa malona ofisa. Ia pō le komisina sili o le malo malona whaletua whapele ofisa. Tō e whafonga i mai le 5 le ono tale ono. Ia ona sui mai leo le sunga ia Cherry tapu mana ia male uso ya tasi mai ava tutu le waa a wale tau ave ina o tātou whaasale launga tau lewa le valu. O lea ua tau nuu mai le unga le whainga pālota. Ia sa o le tuesiri lea le no tā pena e lau atu le lisi a lewa. Le ala la atale pese aso o watu e mai wha maumaunga. Ia ona lau atu leo le lisi o le tātou wha i lau atu e maritulanga le whainga pālota ngā i whamonga nu mele lua. Ia ona watu e leo le poro kalamele na whaaftail wha manatu, whaaftail wha wha maisi whonga le mua.
access just to roaming wild and free. Le nuuna o whanawai, ma o la fia fiai. Samoa lo unu moni, au au na yai ma le wha maoni. Lo Samoa, la whanua vale vale noa. Lo unu na wala wiloa. Le nuuna o whanawai, ma o la fia fiai. Samoa, lo unu o te no fuai. Lo Samoa, la whanua vale vale noa. Lo unu na wala wiloa. Te nuuna o whanawai, ma o la fia fiai. Samoa, o lo unu o te no fuai. Samoa, la whanua vale vale noa. Lo umena wala wiloa. Te nuna o whanawai, ma o la fia fiai. Malofa fitai ia leua ma se ilua tu maltofine ia ana ia le tolo lo wina fo nei vaenga ia mo le sifie le tunu ai ana ia malo la fo por kala me o telvo ma nei nei o malo ia sa fatal no ne fia Io e malo la so tu fue ia io e mana ia te le fasa mona ia lumfa na ia foi man la to foi sao ia ile nei vai aso ngana sa mo te mai tai asina ale sana ia le ngata ile io si atali ile ia Roderick solo le sa ile talo fitu New Zealand ba nei te len fasa mo au le se tu la ta u la ia le fo ina ila to o mai ia le foto atu nei fo ina isi tama to lua lena ia to ia le lau ile tu la fo ia le le ai o le se ila mo mo to le unha fenga palota mana ia o le palota nei anga ngai fo monga nu mele lua o le faitaunga leo te talanoa atu ai o le faitaunga e mawhaina o whape atu o le faitaunga le alo ia ai whawhomea. O whale palota sa whaonga ina, o whale palota le ia pia, o leo le a whape atu. O le sui tuto tasi, whale sao pule, vai a lia Yosua, e onos furu palota na ia maua, whale palota mua le ia pia, le chimi tokai mato. Foi sala lilo tu Ioane onos fulu palota. Lo mia tau loa, mo fanua, ia sia ana, ia fitus fulu. So alo, fineaso poka so alo e ivas fulu malilua. Fale palota mo muana ia pia. Ia o leisi fale palota lava ia pia. O le sui tuto tasi o fale sao pule, vai a lia Yosua, fas fulu palota na ia maua. Sunga ia foi sala lilo tu Ioane tu to tasi fo i lo onos fulu malilua palota na ia maua. Sunga ia lo mia tau loa mo fanua sia anga lima fulu malilua lima palota o le sui o le fast. Sui o le HRPP so alo fineaso poka so alo fitus fulu malitolu fitu tolu palota na ia maua. O le fale palota la le whapitoi sale longa i savai. O le fale sao pule wa ia lia Yosua lima palota na ia maua. Foi sala lilo tu Ioane se furu tasi palota na ia maua. Lo mia tau loa mo fanua sia anga o le fast se furu tasi palota. Ma so alo fineaso poka so alo HRPP e iwa palota. Tato se atu loi tono li tu malo o le fale palota i fatuvalu e whakasa. Fale sao pule vai ali Yosua lima se furu palota na ia maua. Foi sala lilo tu Ioane tasi le palota na ia maua. Lo mia tau loa mo fanua sia anga le fast e luas furu tolu. Lua tolu palota na ia maua
Ia ma so alo fine aso poka so alo o le HRPP e lima palota. Fale palota e whakasa fale tangaloa. O fale sao pule wa ia lia Yosua e ono sfuru ono palota ne ia maua ono. Fo isala lilo tu Ioane se furu malfa tasi fa palota ne ia maua. Lo mia tauloa mo fanua sia anga tolu sfuru tasi. So walo fine aso poka so walo se furu tolu tasi tolu. Fale palota i mata vai sa fune e whakasa. Fale sao pule vai alia Yosua sfuru ono palota ni maua. Fo isala lilo tu Ioane lua sfuru fa palota ni maua. Lo mia tauloa mo fanua sia anga sfuru iwa, tasi iwa palota. So walo fine aso poka so walo e lima palota ni maua. Fale palota e whakasa le whanga o alii. Fale sao pule vai alia Yosua tolu palota tolu. Fo isala lilo tu Ioane valu lima palota. Lo mia tauloa mo fanua sia anga tolu palota. So walo fine aso poka so walo se fulu, tasi o se fulu palota. O leisi fale palota i le whanga o alii AOG. Fale sao pule vai alia Yosua fa palota. Fo isala lilo tu Ioane valu tolu palota. Lo mia tauloa mo fanua sia anga tasi le palota. So walo fine aso poka so walo lima palota. Se e mai le fale aonga le primary school i Samoa. Fale sao pule vai alia Yosua fa palota. Fo isala lilo tu Ioane fa palota. Lo mia tauloa mo fanua sia anga le palota. So walo fine aso poka so walo se fulu tolu, tas tolu. O le fale palota i Samoa e whakasa. Fale sao pule vai alia Yosua e ono palota. Fo isala lilo tu Ioane valu palota. Lo mia tauloa mo fanua sia anga fitu palota. So walo fine aso poka so walo se laulua sfuru ono palota tasi luono. Ia male fale palota muli ina e whakasa i paia i savai. O fale sao pule vai alia Yosua se fulu male lua palota tasi lua. Fo isala lilo tu Ioane ono tasi palota. Lo mia tauloa mo fanua sia anga lua fitu palota, lua sfuru fitu. Ia maso walo fine aso poka so walo se fulu male lua, tasi lua palota. O foi no meu le ano, ia foi no meu nei mo le whawhanganga le tunu. Ia o le ala whape nei. A mata mai lava le sui mo mua. Ia le sunga ia fale sao pule vai a lia Yosua palota ua ia maua lua se lau fitu sfuru faa. Lua fitu fa. Lilo, fo isala lilo tu Ioane, fa se laulua lima palota ua ia maua. Se fa sfuru tolu lena ufa apopoina i. Ia lena longo mai nei au le nisi o komiti lea e fa se laulua lima. O le sunga ia lo mia, tau loa mo fanua sia anga, lua se lau fa sfuru fitu palota i bo ia maua, lua se lau fa fitu. Ia malisunga ia so walo fine aso poka so walo. E tolu se lau ono sfuru tolu. Mare unga lal whainga palota lea ile alo ia lu fuenu mewa leo te vatua. Ia o le sunga ia fo isala lilo tu Ioane. O le sui tuto o tasi. Fa se lau lua lima palota wa ia maua. Fōringa mai o le uman malo. Pe a whai wha mauni e fuenu mewa ne. Ia. Tai tu fue. Ia tal tono le whainga palota lea sui tūlanga ia sa ile sesi sui tūlanga i stamafo ile ia va ele iona pa i aua. Ia o le tautu malo le. Ia ai malo fo i la tō lo wha peona. Nafa fo i male fo i vaenga ngan winga ia o le komiti o whainga palota i Samoa. Au te role wai ata wale lisi fōu tu fue o le o tato fō ai. Le la wa mata tu la ina fa i mele o ina i lisi na a. La tōna nei nanga le mai fa moe le fa to a tusia ma fa mawina le fo ina mai lungo penga fso ta inga. I fa tasia i fo i le fa to a sua tu nisi.
A mata mai a Victoria Ape, whaftailanga le lei fitus furu tā la. O le fua ina le lei mai ei tamatua i le malisi. E wala mai le whaatama o le lato tama fautua ia fionga le komisini sili. Le asi pari i Tommy Scanlon. Ma le fionga e whaafusuanga masunu talpusi o whaatama ia fautua o le malisi sangato Iosefo lato whaalaputonga le Wellington. Fua i mele toru se lau tā la whaaftai. O le Samoa AOG Johnsonville. Samoa AOG Johnsonville. Le tolu se lau tā la. Sunga le whawhengainga ia Reverend Sione Leasi. Lua se lau tā la tawala mai. I le sunga ia tofasi dia la ei. Lua se lau tā la. Tu whatasi la alfoa i le kalesia ma le whiwhiau. 5 se lau tā la. O le aonga tuspa ia le Samoan Assembly of God, Bible College i Wellington. La tau fōa i le tolu se lau tāla, a le utu e whaapopo i malesi se lau tāla. O wha se lau tāla i fōa i le aonga tuspa ia Samoan Assembly of God, Bible College i Wellington. Ia, tuatu ia te oi. Raftai. O le ia Roderick Solo, le sa whata no atu i lua pokala matasi tu fue. Ia le ana alofa mai le tasi se lau tāla. Tasi se lau tāla. O stama le whatoa lunei, le toa mai anei la wana sau. O vi ane tautalanga, alofa mai le 5 fultala, e tawala mai le sunga ia Jerry. Ia toi whaupopo mai malisia na 2 fultala, i vi ane tautalanga lava, e tawala mai le uso ia Savelina, vitus fulta lala na fōai. Whaftai le anga le lei, whaftai fo ile alofa mai le tato wha moe. Malo, e isi ta mātu ke laule na o mai ne ia māta no ma melan tupe whalisiti. E le mana o whainolo na suafa, 5 fulta lala na fōai. Ma le alava e talua iona o le whainu mewa le fe me ia i tato wa whai. Na ma fō mai ono a fio mai pēr tangata e mai fōai. Ia o le lau fōringa mai ono ia i tolus fu mal whaafi. Ia me whaina toi maua te sifo inu mea le vaso lea. Ia isi swinga e toi whao mai. Ia whaftai tele lau tau ao ma whola whaftai lau tau fōai. Ia ma alo lava leanga le lei. Ia mana tō le la tāse pese ia o na whafonga no le por kalame len tōna uro watu a. Whaftai tele lava ia le musika le fiafi si ufonga lau mua. Taimi lea ua 5 minute, 5 minute u te aine 5. Mai al tāle walu nā nel pōta te whasa longa whaftai.
and please be seated if you choose. Samoa, if you're in a nest, body scanning, malon for the tour,